Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Uto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Marso 11, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lang ang kurman Bombo Chama Blanco Hofer. Kagkaroon yari na madalaguan kag mga nagapaunang mga balita. Iloilo City Law District Representative Julian Jamjam Baronia nag-extend sa bulig sa Ilonggo na stranded sa Ichon Airport. Sa iban pa nga mga talupang doon nga balita, Mayor Jerry Treñas ambot lang ang sabat kung ano ang posisyon ngayon dalaganan sa 2025 elections. Silingon may plano si Mayor sa iban siniyang posisyon sa palabuton sining 2025 elections. Sa dugang pa nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad tubig sa Bureau of Fire Protection diri sa siyudad sa Iloilo bastante pa apang kon na magsige ang sunog kadalaw posible nga maghubas na ang ginakuhaan nga tubig. Sa iban pa nga matalupang doon nga mga balita, sinigi lamang nga ganat tabo, babae patay matapos ginlutang sa isa ka naga-motorsiklo sa barangay Sablugon, Pasay City. May latest update kita karon na tuhoy sa nasambitan sining insidente sa pagpanglutang sa nasambitan sining iyang syudad. Muni madalagkuha ng mga malita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Good news kita nay sa aton sining mga kabombo bangod man nga mayara sa panigayonon sining oil price sa rollback sa presyo karon sa gatong. Gina-anunsyar diri sa aton nga mga kasimanwa sa mga oil firms nga mag-implementar inisla sa paggabuhin sa presyo sa gatong sa masunod sining adlaw. Ang paglubos ng presyo amo ang mga masunod 25 sentimos para iya sa diesel. No, kada litro sa diesel mga nubo 25 sentimos, 50 sentimos naman kada litro pagnubo sa presyo sa gasolina kag 30 sentimos ang pagnubo sa presyo kada litro sa kerosene. So medyo maka yuhom-yuhom jutay ang mga motorista sa sining latest oil price rollback sa mga oil companies. Pero kung gusto mo iyang asta sa dulungan ng imo sining yuhom sa aton sining mga kabombo, no? Maghulog na sang imo sining entries para sa promo sa diin kada adlaw may magadaog sang premyo kag may chance ka pang mangin milyonaryo sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo. 7 million pesos in total prizes nationwide. Dili lang kamo ni makakita iya nga nagalabot sa 7 milyon pesos ang iga panagtag sini nga premyo kabugusan sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo. May 3 ka pamagi pa agud nga magdaog, no? Sa aton sini nga mga kabombo mayara sang studio draw sa studio draw kada adlaw Lunes to Biyernes. 3 ang mga studio winners nga magadaog sa 500 pesos ka cash ka gift pack ka balor 500 pesos sa mga biyan nga may 24 oras sa aton sining matag sa ka winner nga i-claim ang iya sining premyo 24 oras lamang. Ang barangay activation kay kada Sabado, dalunta sa barangay ang kasadyahan kag papremyo sa aton barangay draw. Napulo ang magadaog sang 1,000 ka pesos ka cash, magluwas sina mayara pa sang 500 pesos sa worth sang gift pack. Grabe ang magabadaog kag magabutan sa barangay activation ta 1.5 ginang ila sini kabugusan nga dago no. Kag subong man sa Grand Draw nagahulat ang 1 milyon ka pesos. Sinuayhan ang panibagong sining mga katapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Kung gusto mo nga maggalapan ng imong sining ngayon, magpasakop sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo.
Ang dugang sini nga mga impormasyon, ano nga mga produkto ang tipuno namon mumutsam. Agod nga makapasakop kami, inyo inabantayan kay sa pagpalayag sa nga bumuanay sa udto. Aton sini nga patpaton ang mga proof of purchase nga inyo sini nga dapat tipunon. Standby na sa mga nagapauna kang dalakuan man nga mga balita ko pa naman sa Bombo News Center. Paano bala mahibaluan ng isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Lunes, Marso 11, taong 2024. At ngayon sa ating mga headlines, etong si Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy nagpakita umano. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tutulak na patungong Germany at Czech Republic mamayang hapon. Kontrata para sa gagawing 2025 midterm elections, pinirmahan na ng Commission on Elections at ng Miro System Company Limited. 11 Pinoy seafarer naman na sakay ng cargo vessel na tinamaan ng missile attack ng Houthi rebels nakatakdang ma-repatriate na sa Pilipinas bukas. Ito namang ama nasawi matapos nabarilin at pagtatagain ng sarili nitong anak dyan sa Iloilo. Sa international news naman ng Ukraine, abay galit na tinutulan ang apela ni Pope Francis na makipag-areglo sa Russia sa gitna ng 2 taon ng invasion. Live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Sir Nation, abay usap-usapan ngayon online itong umano'y larawan ni Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kibuloy na kasama si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito ay matapos na i-post ng 2 vlogger ang larawan ni Kibuloy at ng dating presidente na kasama sina dating President Secretary Attorney Trixie Angeles at dating si NTF-ELCAC spokesperson Lorraine Badoy. Sa naging caption post ng isang vlogger, sinabi nito na hindi niya inaasahan na maririnig niya umano ang dapat niyang marinig mula sa pastor. Napabilib umano siya sa kay Pastor Apollo Kibuloy. Dagdag pa nito na ngayon aniya ay alam na niya kung bakit target si Kibuloy nitong mga kritiko at naipaliwanag ng husto sa kanya ng pastor ang mga bagay-bagay tungkol naman sa kanyang ministry. Aminado umano ito na marami pa siyang hindi alam. Nagpasalamat rin ito sa mga words of wisdom ni Pastor at ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ipinaabot ang kanyang buong respeto sa dalawa. Kung maalala, sinabi nga ng legal counsel ni Pastor Apollo Kibuloy na walang katotohanan itong bali-balitang nagtatago umano ito at sa halip ay ito ay nag-iingat lamang sa umano'y mga banta sa kanyang buhay.
Samantala, tutulak na patungo sa Berlin sa Germany si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mamayang hapon para sa isang working visit. Ilan nga sa inaasahang magaganap sa biyahe ng Pangulo sa Germany ay ang paglagda sa ilang kasunduan, kagaya na lamang ng government-to-government joint declaration of intent na magpapalakas pa sa kooperasyon ng dalawang bansa sa maritime sector. Hanggang Marso 13, inaasahang mamamalagi ang Pangulo sa Germany at mula doon ay tutulak naman sa may Prague, Czech Republic ang punong ehekutibo. Isa sa mga inaasahan na magiging pakay ng Pangulo sa Czech Republic ay ang gagawin nitong pagsaksi sa Joint Communique on the Establishment of Labor Consultation Mechanisms na naglalayong lalo pang mapalakas ang kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng nasabing bansa at masiguro ang proteksyon ng mga overseas Filipino workers na naroon. Hindi naman mawawala sa agenda ng Pangulo kaugnay ng dalawang bansang pupuntahan nito ang makahikayat pa ng mga German at Czech companies na maglalagak ng kanilang negosyo dito sa Pilipinas. Pero bago tumulak nga sa Germany at Czech Republic ay dinaluhan muna ng Pangulo ang aktibidad nito sa Malacanang bago magtanghali kanina at ang courtesy call ni U.S. Secretary of Commerce Gina Raimondo. At gayon din ang pagdating ng US and Investment Trade Mission sa bansa, lalong lalakas pa daw sa business partnership ng Pilipinas at ng Amerika. Sa iba pang mga balita, sinelyuhan na ng Commission on Elections at ng Miro System Company Limited etong kontrata naman para sa gaganaping midterm elections sa susunod na taon. Kaninang alas 10 ng umaga nang simula ng programa na sa Commission on Elections diyan sa may Intramuros. Pinangunahan ito ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, Commissioner ng naturang poll body at kinatawan ng Miro Systems Company Limited. Kung maalala, nanalo nga ang naturang kumpanya sa ginawang bidding na siya namang magpo-provide ngayon ng mga teknolohiyang kakailanganin para yan sa pagsasagawa ng naturang eleksyon. Sila rin ang nakatakdang mag-supply ng 110,000 na mga makina, ballot boxes, printing ng ballots at mga laptops maging iba pang kagamitan. Nililo naman ng naturang poll body ng naturang kontrata ay limitado lamang sa pagrerenta ng Commission on Elections dito sa mga kakailanganing teknolohiya at kagamitan sa nasabing kumpanya. Kasama rin sa serbisyo ng Miro ay ang Transparency Audit Count para yan sa 2025 national and local elections. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang Miro Systems Company Limited sa tiwalang ibinigay na sa kanila ng Commission on Elections. Kasabay nito, mga kabombo at ka-Star Nation, ay tiniyak rin ng naturang kumpanya na tatalima sila sa terms of reference kasabayan ng pagtitiyak ng isang malinis at mapayapang halalan sa taong 2025. Sa ibang balita pa, naniniwala ang National Economic and Development Authority o NEDA na malaki ang maitutulong ng Implementing Rules and Regulations ng Trabaho para sa Bayan Act para palakasin pa ang labor force dito sa Pilipinas. Ginawa nga ni NEDA Secretary Arsenio Balisaca ng pahayag matapos na makapagtala ang Pilipinas ng 4.5% na unemployment rate nito lamang buwan ng Enero ng kasalukuyang taon. Ang datos na ito ay batay na rin yan sa ulat ng Philippine Statistics Authority. Sinabi pa ng kalihim na bukas ay nakatakda nitong permahan ang Implementing Rules and Regulations ng Trabaho para sa Bayan Act. Kasama nito sa paglagda si Labor Secretary Bienvenido Laguesma na gaganapin naman sa may tanggapan niya ng NEDA sa lungsod ng Pasig. Kung maalala, ipinagmalaki ng opisyal na napanatili ng Pilipinas ang mga job-generating investment nito dahil sa ginawang pagtugon ng gobyerno sa skill mismatches sa labor market. Tiniyak rin ng opisyal ang patuloy pa na ginagawang mga hakbang ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang mapabuti naman ang business environment sa Pilipinas. Oras, 7 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito,
Nakatakdang ma-repatriate sa bansa bukas, araw yan ng Martes, ang Pilipinong seafarer na sakay ng cargo vessel na tinamaan nga ng missile attack ng Houthi rebels sa Gulf of Aden noong nakalipas na linggo. Ayon kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdak, kabilang sa mga marirepatriate itong 10 Pilipino na hindi naman nasugatan sa insidente at isa namang nagtamo ng injury. Mayroon pang 2 na Pinoy seafarer na matinding nasugatan ang mananatili naman sa pagamutan, habang ito namang labi. Ito namang 2 tripulanteng Pinoy na nasawi nga sa naturang pag-atake ng naturang rebelding grupo ay naiwan pa rin doon sa inabandonang cargo vessel at kasalukuyang nire-retrieve habang nagpapatuloy nga itong salvaging operation sa naturang merchant ship. Ayon kay Kakdak, tinamaan ng missile attack ng Houthis ang fuel tank ng barko kaya't nasunog ito at sobrang init dahilan kaya't hindi pa agad mapasok ng team na hinire nitong ship owner para isagawa itong salvaging operation, kung saan target na ma-recover ito namang mga labi ng nasawi sa naturang insidente. Una rito mga kabombo at ka-Star Nation, naglungsan nga itong Houthi rebels ng missile attack noong Miyerkules yan ng nakalipas na linggo sa Barbados flagship na True Confidence na kinalulunanan nga ng 15 Pilipinong seafarer, 4 na Vietnamese at 1 Indian national na kapitan ng naturang barko. Ayon naman kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdak, magbibigay ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA ng karampatang tulong pinansyal sa mga Filipino seafarer na naapektuhan nga ng naturang pag-atake. At aniya, iniutos na din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. itong whole of the government approach para naman tulungan itong mga apektadong Filipino seafarers maging ang kanilang mga pamilya. Inaasahan naman na patuloy na bababa ang presyo ng palay at bigas. Kasabay po yan ang pag-peak ng panahon ng anihan ayon sa grupo ng magsasaka na Federation of Free Farmers. Sinabi nga ng National Manager ng grupo na si Raul Montemayor, bagamat nakaapekto ang El Nino sa output, ang kabuang harvest anya ay nananatiling mataas at marami ding supply sa merkado na inaasahang magpapababa sa presyo ng nasabing agricultural products. Dagdag pa nito na ang dry harvest season ay nagsimula na ngayong buwan at magtatagal pa sa Abril ng kasalukuyang taon. Pagkatapos ng dry season harvest sa Marso at Abril, karaniwan anya na nag-uumpisa na magtanim muli ang mga magsasaka sa Mayo at Hunyo, kung saan inaasahan nga ang pag-ulan at anihan na rin sa Oktubre at Nobyembre. Subalit kapag naantalaan niya ang pag-ulan sa nasabing buwan, maantala din ang pagtatanim ng palay maging sa irrigated areas kapag bumaba daw ang antas ng tubig sa dam. Samantala, ayon naman kay Samahang Industriya ng Agrikultura Executive Director Jason Kainglet, ang farm gate price ng palay ay bumaba sa pagitan ng 22 pesos at 23 pesos kada kilo. Para yan sa fresh palay at nasa pagitan ng 26 pesos at 28 pesos kada kilo naman para sa dry palay na inaasahang bababa pa sa 25 pesos kada kilo. Samantala, inareglo na itong planong pagtatayo ng civilian port na pupunduhan ng Estados Unidos sa probinsya ng Batanes na nakaharap naman yan dito sa Critical Channel na naghihiwalay sa bansa mula sa Taiwan. Ito ang kinumpirma nga ni Batanes Governor Marilu Cayco, kasabayan itong isinagawang event para yan sa mahigit 100 na mga bagong reservist na mga Ivatan o residente ng naturang probinsya, partikular na nga itong Batanes. Ayon sa gobernadora, nakatakdang dumating nga itong United States Army diyan sa kanilang lalawigan sa uling bahagi ng buwan ng Abril ng taong ito para talakayin ito namang pagtatayo ng mga bagong pasilidad sa kanilang lugar. Ang naturang pantalan nga ay ang magiging alternatibo sa kasalukuyang port sa kanlurang bahagi ng naturang island province. Ang naturang plano
ay inilatag naman sa pakikipagtulungan ng militar ng Pilipinas na layuning ma-accommodate nga itong mga Pilipinong manggagawa na tumakas sa Taiwan sakaling magkaroon ng krisis doon. Ang Batanes naman ay ang pinakamaliit na probinsya na matatagpuan naman 200 kilometers mula sa Taiwan. At mahalaga ito sakaling magkaroon nga ng sigalot sa pagitan ng China at Taiwan na inaangkin nga ng Beijing bilang bahagi ng teritoryo nito. Ang nasabing lalawigan din ang isa sa mga ikinukonsiderang lokasyon na pagdausan naman itong tinatawag na taunang joint military drill sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas sa buwan niya ng Abril at buwan ng Mayo ng kasalukuyang taon. Sa iba namang balita, nagbigay ng kanilang payo sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos kay Congressman Sandro Marcos kasunod ng pagtuntong nito sa edad na 30 anyos. Sa vlog nga ng Pangulo kasama ang unang ginang, sinabi ng first couple na sa aspeto ng pagdidesisyon, ang kailangang manaig ay ang sarili nitong pagpapasya at hindi sa kung ano ang sinasabi ng iba, lalo't ito ay gumaganap ng tungkulin bilang kongresista. Sa harap nito ay inihayag din ng Pangulo na may mga bagay o prinsipyo na hindi dapat na maikompormiso sa gagawing pagdedesisyon. Maaari niya na makompormiso ang ilang bagay pero huwag ang Diyos, ang gayon din ang pamilya, dangal at tungkulin. Ito ang mga bagay, sabi ni Pangulo, na hindi dapat na isuko higit sa anupaman. Bukod dito ay nagbigay din ang first couple ng payo kay Congressman Sandro Marcos hinggil sa family values, pag-aalaga sa sarili, balanced life, relasyon sa Panginoon at choosing life partner. Na kaugnay po yan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. You can compromise about anything else, pero meron talagang, God, country, family, honor, duty, one of those things. So do not compromise those principles for anything. Bahagi po yan ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at payo niya sa kanya pong anak na si Congressman Sandro Marcos. Padilla sa naturang pagdinig. Mayroon na lamang hanggang bukas, Marso 12, para makuha pa ng karagdagang 4 na miyembro na lalagda para baliktarin ang contempt order laban sa pastor. Bukod kay Padilla at Marcos, lumagda na rin si Senators Christopher Bongo at Cynthia Villar. Naniniwala si Marcos, hindi na kailangan pang Senado na magsagawa ng investigasyon sapagkat ang kaso ay nasa korte na. Wala rin daw siya nakikitang in aid of legislation sa ikinakasang pagdinig. I think my issue was with the Senate action. So, together with several other senators, I heard that the Court of Orders said fake recipients. Ang akin naman, parang kasi hindi naman kailangan na magkaroon ng investigation on the second side with regard to the sexual harassment and other cases, given that cases were already filed in court. The Senate is not a prosecutorial body. Hindi naman ako maghahabla. Ang amin in aid of legislation. And doon sa nakikita ko, hindi naman siya in aid of legislation. At ang kinatakutan natin, baka mauwi doon sa ruling ng based on case. So I don't want to give violation of that.
Pero kung may tuloy yung mga kaso, we have information from the DDJ and I am certain that Pastor Kisaroy will fix that with the destroyers. Let's see if we can make it. But it is very difficult now. The women's split is small communities, so medyo panghirap talaga. Una nang nilinaw ni Ontiveros na hindi mapakukulong ng Senado si Kibuloy para sa mga paratang sa kanya dahil hindi raw sila West o judge. Inahayag ng Korte Suprema anya na malaya ang Senado na magsagawa ng investigasyon in aid of legislation. Nangangahulugan anya Hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee Time! Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee Time! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo International News. Galit na tinutulan ng Ukraine ang apela ni Pope Francis na makipag-areglo sa Russia sa gitna yan ng 2 taon ng invasion. Sa halip ay nangako ang Ukraine na hindi kailanman ito susuko matapos sabihin ng Santo Papa na dapat na magkaroon ito ng tapang para itaas ang white flag. Ayon naman kay Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba, ang bandila na mayroon daw sila ay dilaw at asul na kanilang isasabuhay, ikamamatay at mananaig at hindi magtataas ng ibang watawat. Ikinumpara naman ng mga opisyal ng Ukraine ang naging pahayag ni Pope Francis sa ilang simbahang Katolika na nakikipagsabwatan umano sa Nazi Germany noong World War II at sinabihan ng Santo Papa na iwasang maulit ang pagkakamali sa nakaraan. Pinaghambing din ni Ukrainian Ambassador to the Vatican, Andriy Yurash, ang rekomendasyong pakikipag-ayos ng Santo Papa sa pakikipag-usap umano sa diktador ng Germany na si Adolf Hitler. Ang matatapang na pahayag na ito ng mga opisyal ng Ukraine ay kasunod nga ng naging panayam sa Santo Papa kung saan idinulog nito ang prospect ng surrender o pagsuko. Inihayag din ni Pope Francis na naniniwala siya na ang pinakamalakas ay ang mga nagsasaalang-alang ng sitwasyon, iniisip ang kapakanan ng mamamayan at mayroong lakas ng loob na itaas ang white flag at makipag-ayos. Ngunit ayon naman sa Vatican officials, ang panawagan ng Santo Papa ay naglalayon lamang na mawaksan na ang gyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Bombo Sports News. Hindi naman ikinakaila ni Gilas Pilipinas head coach Team Co na magiging matarik ang kanilang tatahakin na landas para yan sa pagsabak nila sa FIBA Olympic Qualifying Tournament sa buwan niya ng Hulyo sa Latvia. Sinabi nito na ang pagbabalik ng Pilipinas sa paglalaro nga sa Olympics ay hindi imposible dahil yan sa mga listahan nitong mga manlalaro ng Gilas Pilipinas sa kasalukuyan. Ipinagmalaki rin nito na kumpleto na itong basketball squad ng bansa na pinagsamang laki at bilis ng mga manlalaro na kayang tumapat sa iba pang mga bansa. Bukod sa Latvia, ay makakaharap rin nila ang Georgia at may posibilidad na makaharap naman ang top 2 teams sa iba pang bracket na kinabibilangan naman ng Brazil, Montenegro at Cameroon. Samantala sa ibang balita ay pinaliwanag ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio na ang sigalot sa West Philippine Sea ay isang issue na kakaharapin ng mga Pilipino sa mga susunod pang henerasyon. Tinawag ito ni Carpio na intergenerational struggle para sa mga Pilipino na nakikita nitong hindi mareresolba sa lalong madaling panahon.
Ito ang naging tugon ng dating punong maestrado ng tanungin kung mababawasan ang pagiging agresibo ng China sa mga tropa ng Pilipinas matapos ngang manindigan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagdepensa sa mga teritoryo ng Pilipinas. Dagdag pa nito na sa nakalipas na taon, mas naging agresibo pa ang China kaya't kailangan niya na maghanda para sa mas mahaba pang pakikibaka. Nilinaw din niya ng China na ang West Philippine Sea ay nasa kanilang teritoryo kasama ang high seas sa disputed waters. Subalit saad ni Carpio na ang high seas ay pag-aari ng sangkatauhan at walang nagmamay-ari dito. Subalit inaangkin ng China ang lahat bilang bahagi ng kanilang teritoryo. Bagamat marami namang bansa ang nagpahayag ng suporta para sa Pilipinas sa naturang usapin, ang China ang mayroong pinakamalaking hukbong dagat sa buong mundo at isa din sa major nuclear powers sa buong mundo kaya't hindi dapat nahayaan niya ang China na sakupin ang West Philippine Sea. 23 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Hinangaan ni Speaker Martin Romualdez itong dami ng mga Pilipino na handang ipagtanggol ang Pilipinas mula yan sa banta ng mga dayuhan. Ang naturang pahayag ni Speaker Romualdez ay batay pa rin sa resulta ng naging survey ng Octa Research na mayorya nga ng mga Pilipino ay handang depensahan ang Pilipinas sakaling may mga lumusob na dayuhan. Ang tugon ng masa survey na isinagawa mula Desyembre 10 hanggang 14 ng nakaraang taon ay sumasalamin naman dito sa sentimiento ng ating mga kababayang Pilipino na nasa wastong edad kung saan 77% ang nagpahayag ng kahandaan na ipagtanggol nga ang ating bansa sa kalimang salakayin ng mga dayuhang kaaway nito. Ayon pa sa resulta ng naturang survey, 84% na nagpahayag ng kahandaan sa pagtatanggol nga ng bansa ay mula Mindanao. Kasunod yan ng ang balance ng Luzon na 79%, ang National Capital Region na nakakuha ng 76%, at ang Visayas naman nakakuha naman ng 62%. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, binigyang pagkilala rin ni Speaker Martin Romualdez etong magkakaibang tugon naman ng bawat rehiyon na aniyay ang pagkakaisa at pagkakaiba-iba ang nagpapalakas ng katatagan ng bawat Pilipino. Lumalabas din sa naturang survey na 80% na mga Pilipinong nabibilang sa Class D o ito nagpakita naman ng kahandaan na ipaglaban ng Pilipinas mula sa banta ng mga dayuhan. Ang tugon nga ng masa survey ay kinomisyon ng Armed Forces of the Philippines sa layuning sukatin ito namang kagustuhan ng mga Pinoy na lumaban at ipagtanggol ang Pilipinas mula sa pananakop ng mga dayuhan. At bilang serbisyo publiko, inilabas nga ng Octa Research ang resulta nitong pag-aaral upang ipakita ang hinaing at hangarin ng mga Pilipino. Isinagawa ang survey sa pamamagitan ng face-to-face interviews at kinuha ang opinyon ng aabot sa 1,200 ng mga respondent na nag-iedad 18 years old. Ito ay may positive-negative 3% na margin of error at 95% confidence level. Sisimulan naman sa mamayang hapon ng mababang kapulungan ang debate sa plenaryo ng Resolution Both Houses No. 7 sa panukalang reforma sa ekonomiya sa ilalim ng 1987 Constitution. Ayon kay Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr., isa sa pangunahing mayakda ng Resolution of Both Houses No. 7, tatalakayin sa plenaryo ang report ng House Committee of the Whole na magrerekomenda ng pagtanggap sa resolution na without amendments. Inaasahan din ni Gonzales na mas magiging maiksi ang talakayan ng Committee of the Whole ng mababang kapulungan ng Kongreso. Makaraan na rin ang sinasagawang 6 na araw na pagbusisi sa pagdinig sa mga panukalang pagbabago, katuwang ang mga inanyayahang eksperto at resource person. Ito ay ayon na rin sa paggabay ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na tututukan ng kapulungan ang itinakdang timeline sa pag-aproba sa mga inihaing panukalang pag-amyenda sa ikatlong pagbasa bago ang Semana Santa na maipadala na ang Resolution of Both Houses No. 7 sa Senado.
Kumpiyansa naman si House Speaker Romualdez na makakatanggap ang Senado ng kinakailangang 18 boto o 3/4 yan ng kanilang miyembro para pagtibayin ang economic charter change proposals. Iginiit din ni Gonzales na ang mga inihaing mga pagbabago ay magbibigay sa Kongreso ng kakayahan na baguhin ang mga limitasyon sa dayuhang pamumuhunan at pagmamay-ari sa 3 larangan sa konstitusyon. Kabilang na dyan ang public utilities, education at advertising. Ang resolution ng both houses number 6 at number 7 na kapwa may titulong a resolution of both houses of Congress na naglalayon na amyendahan ang ilang economic provisions ng 1987 Constitution. Partikular na dyan ang Article 12, Article 14 at Article 16. Bombo International News. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, sa iba pang mga balita sa oras na ito na tinutukan ng ating mga kasamahan, dito naman dumako tayo doon kay Bombo Marlene Padiernos sapagkat itong posibilidad ng pagpasok ng foreign drug syndicate sa bansa abay binabantay na ng Philippine National Police. Ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Marlene Padiernos. Inihayag ng Philippine National Police na hindi nila isinasantabi ang posibilidad na mayroon ng mga nakapasok na foreign drug syndicate dito sa ating bansa. Ito ang iniulat ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo kasunod ng pagkakasabot ng 20 bloke ng cocaine sa Eastern Samar noong Biyernes na may tinatayang katumbas na halaga na aabot sa 132 million pesos. Sabi ni Colonel Fajardo, sa ngayon ay hindi patukoy ng mga otoridad ang pinanggalingan ng naturang mga illegal na droga at kung saan talaga ang destinasyon nito. Gayunpaman ay sinabi ng opisyal na patuloy na binabantayan ng kapulisan sa pangunguna ng kanilang maritime group, katawang ang Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine Coast Guard at Philippine Navy ang posibilidad na may nakapasok ng foreign drug syndicate sa Pilipinas, lalo na't posible aniyang ginagamit bilang transshipment point ang ating bansa. Kasabay nito ay pinaigting din aniya ng Philippine National Police ang international cooperation ng ating bansa sa ating foreign counterparts upang maiwasan ang smuggling ng mga illegal na droga. Possibility, we are not precluding the possibility na may mga nakapasok po ditong international drug syndicates because even kung titignan natin yung mga markings nitong mga drugs po na ito ay ikukumpara po natin doon sa mga previous confiscation po natin na we are looking at the possibility na dito sa cocaine po na to, alam po natin na ang market po talaga niyan ay nandiyan sa parte po ng South America, so there is a possibility na maaring diyan din po yung naging source po nito, but we are not 100% sure whether yung mga na-recover before particularly noong 2009 and 2010 is the same source of the recovered drugs ngayon. Kung maalala, nasabat ng mga otoridad ang naturang bloke-bloke ng mga cocaine matapos itong makuhang palutang-lutang ng isang mangingisda sa katubigang sakop ng Barangay Tangbo, Eastern Samar. Kaagad naman itong kinuha ng mga otoridad at dinala sa kanilang barangay hall na personal namang sinaksihan ni Mayor Roland Evardone, punong barangay Losauro at Kagawad Oros, ang formal na pag-turnover nito sa Provincial Drugs Enforcement Unit ng Eastern Samar Provincial Police Office. Kaagad naman nakipag-ugnayan ng ahensya sa forensic unit ito para naman sa isasagawang laboratory testing sa mga bloke. Matatandaan na ito na ang ikatlong major recovery ng cocaine sa ating bansa mula po noong taong 2009. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, nilagdaan na ng Department of Energy at nitong Mainstream Renewable Power itong dalawang magkahiwalay na proyekto na target magtayo nga ng mga onshore wind projects sa Pilipinas. Ito ay magkakaroon ng kabuang energy capacity na abot naman sa 440 megawatts na maghahatid serbisyo naman sa Luzon at Visayas. Ang unang offshore wind project ay target itayo na sa probinsya ng Cagayan. Samantala mga
Kabombo at Ka-Star Nation, magkakaroon ito ng capacity na 100 megawatts habang ang natitirang 340 megawatts naman ay ilalaan na sa bahagi ng Panaon Wind Project sa Panaon Island sa Leyte. Ito rin ay itinuturing na kauna-unahang wholly owned onshore service agreement sa Pilipinas ng nasabing kumpanya. Kabilang rin ito sa unang 100% foreign-owned na kumpanya na nag-develop nga ng indigenous at renewable energy sources dito sa Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi naman ni Department of Energy Secretary Rafael Lotilla na ang kontratang ito ay tiyak na magpapabilis sa implementasyon sa hangarin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagandahin itong indigenous at renewable energy sources dito sa Pilipinas. Kung maalala, inalis na nga itong restriction sa foreign ownership para sa renewable energy development. Nakatakda namang masimulan itong konstruksyon ng proyekto sa huling bahagi ng 2024 at tuluyan itong patatakbuhin o commercially operated pagsapit naman ng taong 2026. Inaasahan naman na magisimula nga itong konstruksyon sa taong 2024. Samantala, ang gobyerno naman nagsisimula na ding paghandaan ang La Nina na posible daw na unti-unti nang magparamdam sa ikalawang bahagi ng taon ayon kay Presidential Communications Office Assistant Secretary Joey Villarama. 55% ng maapektuhan daw ng La Nina ang kakarapin ng bansa pagsapit niya ng buwan ng Hunyo. Ayon naman kay Task Force El Nino spokesman na Presidential Communications Office Assistant Secretary Joey Villarama, mararamdaman pa din ang hagip ng El Nino, subalit may mga pag-ulan pa rin na mararanasan. Hindi naman agad-agad daw na magkakaroon ng malalakas na pag-ulan, subalit kailangan na ayon sa opisyal na maging preparado ang gobyerno kapag nag-full blast na ang La Nina phenomenon. Ang bilin din ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. daw sa ilalim ng kanyang polisiya na ipapatupad sa bagong Pilipinas ay huwag nang hintayin pa na dumating ang problema. Sa halip ay dapat anyang paghandaan bago pa ito dumating. Ang isang inaasahan daw nakakaraping suliranin gaya ng La Nina na maaaring humantong o tumuntong po yan sa Hunyo at maramdaman hanggang sa buwan ng Setyembre. Oras 26 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Kumpiyansa pa rin ang mga magsasaka sa Occidental Mindoro na makababangon itong kanilang pananim sa gitna ng umiiral na El Nino phenomenon dito sa ating bansa. Batay sa naging datos, sa abot nga sa 186.7 hektarya ng agricultural land ang naroon sa naturang lalawigan. Abot naman sa 50 hektarya ng lupain dito ang tinatamnan ng mga produktong palay na siya namang pinamamahalaan ng Purnaga Magsaysay Irrigators Association. Ang natitirang hektare naman ng lupain ay tinataniman ng iba pang produktong pang-agrikultura kagaya na lamang ng mga pananim na sibuyas. Sa isang pahayag, sinabi ng National Irrigation Administration na sa ngayon ay kumukuha na ng supply ng tubig para sa irigasyon itong mga magsasaka sa Magtangkob River. Ito ay ginagawa naman sa pamamagitan ng strategic rechanneling ng tubig sa primary source ng Karugay Dam. Tiniyakri ng ahensya na maayos itong kanilang koordinasyon at maging ang kanilang kooperasyon sa National Irrigation Strategic Rechanneling Dental Mindoro at itong Magsaysay Local Government para matulungan ang kanilang mga magsasaka. Nagpaabot na rin ng mga mahalagang equipment ang lokal na pamahalaan para sa operasyon, habang ito namang National Irrigation Administration ay nag-aalok naman ng fuel assistance sa mga magsasaka. Sinabi pa ng ahensya na ang bayan nga na Magsaysay ay kabilang sa iba pang mga lugar sa Occidental Mindoro na idinaklarang state of calamity dahil yan sa umiiral na El Nino phenomenon. Sa iba pang balita, nasa ligtas na ang kalagayan matapos na masagip ang nasa 168 na mga pasaherong lulan ng barkong MV SWM Salve Regina na sumadsad sa may sitio Agbuyog, Barangay Kapaklan, Romblon nitong araw po yan ng Linggo. Sakay din ito ang 55 crew members at 21 rolling cargos. Umalis sa may Magdiwang Port sa Romblon ang passenger vessel at patungo ito ng Romblon nang mangyari ang naturang insidente.
Matapos nga na sumadsad ang barko, agad naman itong nakipag-ugnayan ang Coast Guard Station Romblon sa mga lokal na otoridad para ilikas ang mga pasahero. Wala naman na nakitang bakas na tumagas na langis mula sa sumadsad na barko. Sa pagkakataong ito ay kunin natin ang linya ni Bombo Kelly Cordero sapagkat ito 3 daga na ispatan na naman sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 na pinagpipiestahan itong naiwang basura ng mga pasahero. Alamin natin ang detalye sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Matapos ang dalawang magkasunod na naiulat na pag-alagalang daga sa Ninoy Aquino International Airport, panibagong daga na naman ang nakita sa paliparan. Sa ngayon, hindi lang isa, kundi 3 ang naispatan. Sa isang sulok ng NAIA Terminal 3, nakuna ng video ang 3 daga na pinagpipiestahan ang isang pagkain na tila naiwan ng pasahero. Kung matatandaan, naging mainit na usapan ang sunod-sunod na reklamo at ulat na paglabas ng mga peste sa naturang paliparan, gaya na lamang ng surot, daga at ipis. Ayon sa ilang pasahero, maaaring dahil din sa kapabayaan ng ilan at pag-iiwan ng kanilang basura, kaya pinamumugaran ng peste ang ilang sulok ng NAIA. Nauna nang iniulat na inako at aminado ang Manila International Airport Authority na may pagkukulang din sila at ang pest control contractors nito. Kung matatandaan, ipinatawag na ni Manila International Airport Authority General Manager Eric Ines ang mga housekeeping at pest control service contractor kung saan binigyang ultimatum ang mga ito para gampanan ng maayos ang kanilang mga trabaho o maging blacklisted sa mga bidding sa hinaharap para sa mga serbisyo sa paliparan. Sinabi naman ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na posibleng lumang videos na ang mga nagsisilabasan ngayon. Tinitinan nga namin yung video na lumabas kung kailan nangyari yun no? It's possible na that video happened many years ago. Parang tingin ko parang hindi naman ngayon lang yan ano? Mukhang lumang video. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Matagumpay na nailigtas ng Pasay City Police ang isang batang turista at nahuli ang isang sospek na umano'y sangkot sa sexual na pang-aabuso at drug trafficking. Naganap ang operasyon sa isang condominium na matatagpuan sa kabaan ng Macapagal Avenue sa Pasay City. Ang biktima na kinilalang si Alyasmin na isang 23 anyos na babaeng turista mula daw sa South Korea ay iniulat na isinailalim sa sexual na pang-aabuso at sapilitan daw na paggamit ng droga ng kapwa nito Korean national na kinilala naman bila sa kanyang alias na Yong Bin sa edad na 41. At agad na isinagawa ang operasyon matapos nga ang ama ng biktima ay agarang nakipag-ugnayan sa Korean Embassy na ipaalam sa kanila ang malalang sitwasyon ng kaniyang anak. Kasunod nito, ang Consular Office naman ng Embahada ng Korea ay mabilis na nag-abiso sa Investigation and Detection Management Section para maglunsad ng investigasyon at simulan ang rescue operation. Nakipag-ugnayan na rin ang naturang team kasama ang Substation 10 ng Pasay City Police Station personnel sa security personnel para umalis o mabilis na mahanap ang condominium unit ng naturang sospek. Sa pagpasok ng mga operatiba, nakuha ng mga alagad ng batas ang mga ebidensya. Kabilang narito ang 2 medium-size na self-sealing plastic sachet na naglalaman ng 19 na gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 129,200 pesos. Isang medium na plastic sachet naman naglalaman ng 15 na gramo ng white crystallized substance na hinihilala naman na cocaine na mayroon pong value na 97,500 pesos. Isang small size din na self-scaled na plastic sachet na naglalaman ng 2 gramo ng powdered na substance na pinaghihinalaan din po na cocaine na may street value na 13,000 pesos. At iba pa pong mga drug paraphernalia. At maharap nga ang sospek sa mga reklamo para sa paglabag sa Republic Act o paglabag sa batas na may kinalaman po sa illegal na droga. Samantala,
Isang matagumpay na rescue operation ay nagpapakita ng pangako nitong mga ahensyang nagpapatupad ng batas na labanan itong kriminal na aktibidad at tiyakin itong kaligtasan at proteksyon ng mga individual at kapwa lokal maging mga turista. Samantala, inaprubahan na ng Commission on Higher Education ang aplikasyon ng Samar State University para makapag-operate ng medical degree program. Bunsod nito, maaari nang magalok ang Universidad ng Doctor of Medicine program sa kanilang Samar Island Institute of Medicine. Kaya't ito na ang ika-20 public university sa Pilipinas na nag-aalok nga ng medical program para sa underprivileged student. Ayon kay Commission on Higher Education Chairman Prospero de Vera III, ang naturang development ay ilunsunod sa doktor para sa bayan law na layuning madagdagan pa itong bilang ng mga doktor na magseserbisyo sa mga malalayong lugar sa pamamagitan ng paglikha ng medical scholarship at return service program sa mga kwalipikadong estudyante sa state universities o itong partner private higher education institution sa mga rehiyon na walang mga medical course. Nagpasalamat naman si SSU President Marilyn Cardoso sa pag-aproba ng naturang komisyon ng kanilang medical program na nagpapakitaan niya nitong mahalagang milestone sa kasaysayan ng kanilang universidad. Sa ngayon ay nasa 8 state universities and colleges itong mayroong medical school sa Luzon, 5 naman sa Visayas at 7 sa Mindanao. Samantala, umabot naman sa mahigit 2,000 na mahihirap na aspiring doctors itong kasalukuyang mayroong scholarship sa public at private partner medical school sa bansa sa ilalim yan ng Dr. Law para sa bayan. Oras 17 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, mga kabombo at ka-Star Nation, dumako na tayo sa ating mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station sapagkat ito mataas na datos ng mga Pilipino na handang lumaban para sa Pilipinas sa pagkakaroon nga ng external conflict, hindi act of aggression magiging daan sa pagbuo naman ng isang guide policy. Ayon yan sa OCTA. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Ligaspi. Nilinaw ngayon ng OCTA Research na hindi acts of aggression ang ipinalabas na survey kung saan nakitang nasa 77% ng mga Pilipino ay handang depensahan ng bansa kung sakaling magkakaroon ng external conflict. Paliwanag ni OCTA Fellow Research Dr. Guido David sa panayam ng Bombo Radyo Ligaspi na hindi naghahamon ng kaguluhan ng bansa kundi nagpapahayag lamang ng kahandaan na dumipensa. Nasa 82% ng mga lalaking Pilipino ang handang ipaglaban ng bansa habang 72% naman ng mga kababaihan na anya malinaw na indikasyon ng naturang survey na handang mga mamamayan na depensahan ng bansa laban sa mga dayuhan. Sa pamamagitan ng naturang survey ay naniniwala si David na magiging daan ito sa pagbuo ng guide policies ng mga mambabatas. Makakapag-improve din umano ito sa defensive capabilities ng pamahalaan, lalo na at karaniwang sa territorial sea waters nagkakaroon ng tensyon. This is a clear indication ng support ng mga kababayan natin sa ating yung pagtatanggol sa ating bansa. So, ibig sabihin nito, siguro yung defensive capabilities natin. And again, hindi naman ito necessarily for aggression. Wala naman tayong kailangan i-aggression. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Ligaspi, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio, Bombo! Ang lantarang pagpapakita ng mga politiko ng patronage politics sa bansa, nakakatawa at nakakaalarma daw ayon sa isang political analyst. Kaugnayan may eksklusibo pang nakapanayam ang Bombo Radio Kawayan.
Nakakatawa at nakakaalarma ang ginagawa ng mga politiko na lantarang pagpapakita ng patronage politics sa bansa. Ito ang naging pahayag ng isang political analyst patungkol sa pagtutol ni Senator Robin Padilla sa pagpapasight in contempt kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy. Una lang sinabi ni Padilla na tutol siya sa pagpapaaresto kay Pastor Kibuloy na idinadawit sa mga paratang ng pang-aabuso sa mga kababaihan at kabataan dahil maituturing siyang bayani dahil sa pagpapasuko nito sa mga rebelde. Maging si Senator Cynthia Villar ay tumutol din dito at sinabing hindi niya kayang ipaaresto ang itinuturing niyang kaibigan ng kanilang pamilya. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Attorney Michael Henry Yusinko, isang political analyst at constitutionalist, sinabi niya na nakakainsulto sa taong bayan ang ginawa ng mga politiko dahil hindi na sila nanghihinayang na ihayag ang kanilang hindi makatwirang panig sa isang seryosong usapin. Anya, nakaupo na sila sa pwesto ngunit hindi pa rin nila alam ang nilalaman ng doktrina ng saligang batas, kagaya na lamang ng paghihiwalay ng pamahalaan at relihiyon at lantarang pagpapakita ng patronage politics. Sa halip sana anya na ipagtanggol si Pastor Kibuloy ay kwestiyon na lang sana anya ng mga mambabatas ang nasabing pagdinig na tila hindi anya maituturing na inquiry in aid of legislation. Dahil walang basihan di ba? Hindi lang sa walang basihan. Yung isa nag-justify pa ng based on a wrong thing, a wrong reason, rational, no? Yung patronage politics. So, tama na nasa demokrasya tayo at pwedeng mag-object ang isang mambabatas sa isang hearing na ganyan, pero kailangan ang objection ay nakabase sa tamang dahilan, no? Either batas or polisiya. Hindi dapat ito nakabase sa kung ano-ano lang. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito namang sugar order na nag-offer ng import opportunities sa mga sugar traders kapalit ng pagbili nito mga lokal na asukal. Welcome yan para sa United Sugar Producer Federation of the Philippines. Ang buong detalye tinutukan niya ng Bombo Radio Bacolod. Naniniwala ang presidente ng United Sugar Producers Federation of the Philippines o UNIFED na positibo ang epekto ng ipapalabas na panibagong mandato ng Sugar Regulatory Administration na nag-o-offer sa mga traders ng import opportunities kapalit ng voluntaryong pagbili ng hanggang 300,000 metric tons ng lokal na raw sugar. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Manuela Mata, nakaraang linggo bumagsak na sa 2,400 pesos ang millgate price sa bawat sako ng asukal mula sa dating 3,000 pesos. Ngunit simula nang lumabas ang balita sa panibagong sugar order, nagunahan naman ang mga sugar traders sa pagbili ng mga lokal na asukal. Sa development, naniniwala sila Mata na tataas hanggang 2,900 pesos ang millgate price sa bawat sako ng asukal. Ayon sa sugar order, sa pagbili ng mga sugar traders ng mga locally produced raw sugar na 300,000 metric tons, sila ay makakapag-import ng 200,000 metric tons. Sila ang magiging prioridad sa mga darating pang importasyon ng bansa, ngunit ito ay sasagwa first come, first serve basis. Ayon kay Lamata, nagpapaunahan sa ngayon ang mga sugar traders dahil malaki ang kanilang kikitain sa importasyon ng asukal. Sa latest price monitoring ng Department of Agriculture, nakita na ang presyo ng refined white sugar ang nagkakahalaga ng 72 pesos hanggang 100 pesos bawat kilo. Ang washed sugar ay nagkakahalaga ng 68 pesos hanggang 86 pesos bawat kilo, habang ang brown sugar ay nagkakahalaga ng 59 pesos hanggang 90 pesos bawat kilo. Itong SO na pinalabas ng SRA ngayon, pabor to sa sugar farmer. Kasi ang gusto ng SO is magbigay pagandang presyo sa millgate price. Ang mga trader na kasali sa program, makabili ng local sugar sa millgate price mas mataas. Kasi mag-competition to sila Mula sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jairi de los Reyes para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Isa namang ama patay matapos na binaril at tinaga ng sarili nitong anak sa may Iloilo. Alamin natin ang kabuang detalye pa ng balitang yan mula sa Bombo Radio Iloilo. Patay ang isang ama matapos na binaril
at tinaga ng sarili nitong anak sa barangay Akaw, Cabanatuan, Iloilo. Ang biktima ay si Simeon Soria, 63 anyos, habang ang suspect naman ay si Jesper Soria, 26 anyos. Sa prayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Captain Juniso Estacio, hepe ng Cabanatuan Municipal Police Station, sinabi nito na naggalit ang suspect matapos pinagsabihan ng kanyang ama na iwasan ang paggala sa 10 oras ng gabi. Sa kabila nito, lumabas pa rin ang suspect at naglasing. Pag-uwi nito, pumasok ito sa kwarto ng kanyang ama at binaril niya ito sa ulo gamit ang hindi lisensyadong 12-gauge shotgun. Hindi pa nakontento ang suspect. Tinagapan niya ang kanyang ama sa bewang. Naging pahirapan pa umanong paghuli sa suspect dahil hindi ito lumabas sa kanilang bahay matapos ang krimen. Sa huli, nagdesisyon na rin ito na sumuko at nagpahayag ng pagsisisi sa ginawang krimen. Aniya, nag-aatubili pa umanong ina ng suspect na sampahan ito ng kaso dahil mayroon itong dinaranas na depresyon. Sa kabila nito, maharap naman ito sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act matapos sa pag-alaman na hindi lisensyadong armas na ginamit ito sa krimen. Sa ngayon, nakakulong ito sa Cabanatuan Municipal Police Station. So, yun pong na-recover sa kanya, no, na yun nga pong baril na talagang hinihinalan, yun ang ginamit sa pagpatay. So, minado naman itong suspect natin, no, na talagang baril niya o napatay na itong tatay niya. Si Police Captain Juniso Estacio. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa iba pang mga balita mula sa ating probinsya, ito naman 3 araw nang nawawalang mangingisda sa bayan ng Agno, Pangasinan, nahanap na. Ang buong detalye tinutukan ng Bombo Radio Dagupan. Nahanap na ang 3 araw ng nawawalang mangingisda sa bayan ng Agno dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan sa nawawalang mangingisda na si Dexter Abalos, inilarawan niyang tila nagbulag-bulagan ang mga mangingisdang nakita niya mula sa Zambales dahil nakita na nila itong palutang-lutang, ngunit hindi ito tinulungan. Natumba kasi aniya ang kanyang sinasakyang bangka dahil sa bigla itong binangga ng dolphin. Napilitan naman itong mamalagi sa bayaw ng 3 araw at kumukuha rin ito ng mga shell malapit sa kanyang kinaroroonan upang kanyang panlamang sikmura nang sa gayon ay makaligtas sa kanyang sinapit. Hindi naman nawala ng pag-asa si Dexter at umaasang mahanap ito at makakabalik sa piling ng kanyang pamilya. Hanggang dakong 3:00 ng hapon noong linggo ay natuluyan na ngang nahanap ito ng kanyang mga kapwa mangingisda at katuwang ang mga Coast Guard. Lubos naman ang pasasalamat ng kanyang asawang si Jocelyn Abalos dahil nakauwi ng buo at ligtas si Dexter. Sa kabila naman ng sinapit nito ay pinili pa rin niyang bumalik sa pangingisda dahil ito lamang aniya ang nakikita niyang trabaho na makatutulong sa kanilang gastusin. Matatandaan na nanawagan si Jocelyn sa himpilan ng Bombo Radio Dagupan noong Sabado para sa mas mabilis na paghahanap sa kanyang asawa. Diretso na sila sir, parang wala silang walang pakiala, parang walang nakita. Sa payaw na nakasakay ako sa tali. Mga shell, nasa tabi lang naman ako na. Masaya sir, makakakain na rin kami ng maayos, saka maayos. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Entertainment News. Ang newly crowned Miss Supranational Worldwide Philippine 2024 Supermodel Worldwide Philippines 2024 mula sa Laguna, naghahanda na sa kanyang laban sa bansang India. Kaugnayan, may showbiz pa ang Star FM Manila. Hindi may kakaila ni newly crowned Miss Supermodel Worldwide Philippines 2024 Judinel Kasungkad ang pagkagulat at saya nito matapos niyang maiuwi ang kanyang first national crown. 16 na taong gulang nagsimula si Judinel sa pagsali sa beauty pageants habang 14 na taong gulang naman siya nang magsimula sa modeling. Isa sa mga naging pagsubok ng 20-year-old beauty queen na ang pagbalanse niya ng oras dahil sa siya ay nag-aaral pa bilang second-year college student na may kurso
tourism sa Laguna. Sa ngayon ay sinasagadan niya ang pagpapahinga dahil sa mga susunod na linggo ay sinila na ng kanilang training at photoshoots para sa paglaban niya sa India. Pangako niya rin na kanyang ilalaban ang abilidad ng mga Pinay at ipapakita na hindi man tayo ganun kaputi o katangos ang ilong ay kayang-kaya pa rin nating makipagsabayan sa mga ibang lahi. Body positivity na gusto ko pong maging example, especially sa mga batang Pinay na makakapanood nito and makakarinig sa pangalan ko, makakita sa akin na mahalin mo yung tunay mong anyo. Wala po akong hate sa mga nagpapa-enhance, pero iba pa rin po kasi yung ganda ng naturang Pilipina. Bahagi yan ng exclusive interview ng Star of Manila kay Miss Supermodel Worldwide Philippines 2024, Judinel Kasungkad. Lalaban sa Miss Supermodel Worldwide 2024 pageant ang Laguna Beauty sa India sa buwan ng Mayo. Hello, Star Nation! This is Maria Thea Judinel Flores Kasungkad and I am your new Miss Supermodel Worldwide Philippines 2024. And you are listening to Star FM. It's all for you. Basta radyo, bombo! Mula sa Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Ivana Darna para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, bombo! Bago po ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban sa Bombo News Center, abay maaari din po ninyong matunghayan itong ating 31 fully digitalized AM at FM stations at para sa mga karagdagang mga balita at mga mahalagang impormasyon, abay ugaliing tumutok sa mga social media live ng ating mga provincial stations. Para sa ating mga kababayang Ilonggo, syempre, nariyan ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, maging ang Bombo Radio Rojas. At para naman sa ating mga kababayang Cebuano, nariyan naman ang Bombo Radio Cebu. Sa ating mga kababayang Aklano, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. At para naman sa ating mga kababayang Waray, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Bago po tayo magtapos, samahan niyo kami sa isang panalangin ng Orasyo Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sa Ningalaw na. Balik na rin sa pagpangalagad sa bomboan na isunto sa gyapon ko po ni Bombo Chama Blanco Hover. Kung madumduman, may isa kita ka kasimanwa nga na-stranded dito sa may airport, no? Sang Incheon sa aton sinikaron niya matag palamati kag sandig ni isa post ni Manwa nga nangin ano ini siya, nangin homeless
no, ining si Mr. Fritz Padernal dito sa may Incheon Airport, Seoul, South Korea. Sa aton sinikaron nga mga kabumbo, tihalin ini siya kuno sa Las Vegas sa United States of America, pero tumandok kid sa Iloilo. Isa ka bulan nagaribot-libot ay ini siya dito sa may airport to. Kang nagamantiner sa pagkaon halin sa basura, pulo pasensya sa mga nagapanyaga, agod lamang iya nga maka-survive. Gin-post ini sa isa man naton iya ka kasimanwa, agod iya nga maka akwa sang atensyon sang iya sini nga mga himata diri iya sa Iloilo. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Sang matulupang dan ini, sang talatapan sang Lone District of Iloilo Representative ni Congresswoman Jam Maronda, nag-extend ini siya sang effort agud iyang mahibaluan kung anong sarang sini niyang mabulig para sa aton sini nga Ilonggo nga kasimanwa. Sa aton sini nga mga kabombo, hibalo naton kung anong nga mga bulig ang gin-extend diri ni Iloilo City Representative Juliana Jambarunda, no? Agud iyang maripatrate or mapapauli na ining kasimanwa naton sa kundiin man ini siya naga-star diri sa bahin karon sa syudad or even sa probinsya man sa Iloilo. No? Standby kay check karon naton ang linya ni Lone District Representative Jam Barunda. Kay ti hamakon mo sini makaluluoy, di man kita kabatas iyang makita naton sini nga kasimanwa sa iban sini nga lugar, no? Nga ang estado mo sini homeless kag hamakon mo na, no? Nagamantinir iya sang kung baga pa mumho sang iban sini nga tawo, good lamang iya nga magka-survive. Sa iya man sini iya nga sitwasyon dito karon sa bahin sang Incheon Airport sa may Seoul, South Korea. May mga kasubong gid sini iyang nagakalinabo, no, sa aton sini nga mga kabumbong sa kun ano man iyang kadimalason, makapadulong kita sa luwasang pungsod. Di kun masalapuan mong dimala sini nimo iyang kapalaran, mamroblema kagid. Pero ang problema sinibanwa, makon mus na nga ado kasubong away na gini siya lisuan, may lang gani kay nasiplatan ini sang pila naton iyag ka mga kauturan man gin pamangkot ginusisa dito na ibaluan nga ini siya isa ka Ilonggo kag may mga nag-extend sang bulig agud nga ini siya ang makapuli na diri man karon iya sa Iloilo. Standby sa aton sini karon iya nga pagpangalagad diri man sa talatapan sang Bombo Radio Iloilo. Ang nagpost sini si Sumin Lee, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo ti samtang kuno nga nagahulat ini siya or nagahulat ini sila sa ila sini nga boarding pass, no? May nakitaan ini sila banwa nga kababayan basta kababayan ngani Pinoy, no, nga nagalakat-lakat kag ti kasubong nga nasiplatan, no, nga kababayan niya man sa aton sini nga mga kabombo ti didto kag di na gid siya guro kag wanta nagpalapit ini siya, no, kag nagambal nga ginsumiter kung anong iya sini nga sitwasyon, no, sa aton sini karon nga mga kabombo. Oras naton 4 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa diri man sa Balatuntunan, Bombo Hanay sa udto. Siniman nga no, nakibot ang mga taga Barangay Sablogon, Pasig City sa pagluntad sang isa ka insidente sang pagpanglutang. Akon sa diin ang biktima diri isa ka babaye. Kag sandig pa sa pagpangusisa sa Bombo News Team, nakabakal pa kuno ning suspek siya. Kag dito na nagluntad ang pagpanglutang. Tibalon aton kung ano ang latest diri karon sa aton sini makuturan sa pagpangusisa man sa Pasig City PNP, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, kung bala may
nahibaluan or naistablisar na nila ano ang motibo? Ano ang kabangdanan? Rason? Sa sining paggaluthang sa isa iya ka 40 anyos nga babayi. Dira sa may syudad sang Pasay. Standby kay padulungan ini sa aton nga mga kopda ng mga Bombo reporters agod sa pagtipon sa dugang nga detalye si Bombo Jomar Villa nag-standby. Joms, sa report na please kami. Bombo Tony, Bombo Champ, no? Nagpadulong kita diri sa may area sa Sablogon, sa may syudad sa Pasay. Ako sa din naglungtad ining pagpagluthang sa sining isa diri karon ka individual diri sa Bersabit yang area, no? Ang exact location naton kilid lang gid ni siya sang highway. Sa aton sa mga kabombo kung magkabot ko mo diri sa may syudad sang Pasay, kung halin ikaw sa may Iloilo, unhan na ni sang proper gid sang Pasay City, siguro more or less mga 1.5 no? Kilometer ang kalayoon pakadto na siya sa may area na sang Kapis. Sa aton sa mga kabombo kag gilid na gid ni siya sang dalan. Kung pakadto ka sa may area na sang Kapis or Aglaran na, diri nga area sa may left mong portion. Actually, do mga 1 year pala na din sila nung tubag. Wala ni gani gin patindog ang ining nasabit pero dya mga mga baligya do kala daw to mga talipapa na ni. Ting iba nagabaligya di sang ni tawag no mga ulutanon, may baboy, halos tanan kumpleto no kun diri ka mamakal. Kaya mo ni ang pwesto diri sa biktima, 1, 2, 3, 4 sila do ang yasin nga pwesto aras tunga-tunga. No, dito on diri tunga-tunga babosam di ang baligya to mududok mga may mga lutanon man no mga karos halos tanan nga kinanglanon sa kusina diri mo mabakal. So santo sa pag-usisa naton diri sa mga catering silikaron nga mga stall diri sa may area ang biktima diri no ang nagkilala kay Rosel Andrada. Rosel Andrada, ang iya nga pangalan, 46 anyos, residente ni siya sa Barangay Manit, syudad sang Pasay, ang Barangay Manit, antes ni siya sang syudad sang Pasay, Bobotsan, amo na kuno tiga travel, bas lalit sa lugar da, hasta lang kati makabaligya sila diri sa may nasambit diri karon nga area, no? So santo diri sa aton sila nga pagpangusisa, diri karon sa Bersambit nga lugar. Nakabati lang ni sila sang 3 kalupok, no? Isa di kina sa napakidangutan naton ang tupad lang man no nga balaligyaan kasi ning nasambit diri karon nga biktima nga ti samtang nagakaon sila nakibot na sila nga gulpil kuno may lumupok no 3 kalupok to nabatian nila sunod-sunod santo diri sa nakabati to si bangod sa kakulba wa na sila magwa no sa ila sining store hasta di sa ulihi amo to nga nabatian na lang nga may ara na sang pulis adiri nga nagkanto agod nga mag-investigate no sa sining nasambit na karon nga insidente. Maglawas sina no sa nakabati naka-istorya kita diri kay na asang mga pumuloyo man diri sa palibot. Ang iba nagahambal diri nga ang biktima nagbaligya no siya sining nga stall. Actually may upod ni siya nga yaman sining nga tinawo. Tapos ang suspect doon nagpakuno-kuno kuno nga mag bakal. Nagpakuno-kuno nga magbakal Bobotsam sang ginabaligya. Actually no ang ginbakalya doon nabilin pag ani diho na sulod plastic. Adri karon sa may lamisa ko din siya bakal no ko din to gin tiro abi no ang nasing nasambit karon nga biktima sunod diri sa sisa naton una nga nagbakal ni siya sang do carrots kag ni siya kanton tapos dobi mga repolyo pa ni ho. So una kuno nga nagbakal siya tapos ang nagdaho amo to ang tinawo sang sining biktima. After sinati pagdaho ya kwarta malakat na kutani ang suspect Bobotsam po galing ti duway pa kuno sang blood way pa sa makakita sa tiyempo nga ti commit to tirohon ning biktima mo to nagbakal sa kuno liwat. So do kaduwa gid siya magbakal. Pag bakal ya sang ikaduwa amo to nga nagdaho sa iya amo ni ang biktima mismo.
So pagdaho amo na to kuno pag tiro sa nga suspect pero wala may nakakita kun bala ano kalayo ang pagtiro kag kun bala ano nagatubang or nagatalikod ining nasambit ya karon nga biktima kay santo diri sa interview naton sa pag-usisa diri sa area. Ang biktima ni ang yasining nakamot do ara pakino siya sining agtang ang yasining porsyon sa kamot bumbutsam i-check tani kun bala muna patimaan nga may ara sang defense one pabi no nga na ahimo ning biktima o kun ano lang reaksyon ng abi sa lawas na sa inisya ang agin tiro. After sina no after sang amo tabi ngati tatlo na kalupok to nabatian ni nagkaran-karan sila diri sa may area. After sang pagwa sang suspect tumalagan pa kuno ang iya sini nga direksyon diri nas pakadto sa may ano bla pakadto na ni siya sa may aglalana no pakadto na sa ruwas to nga way tumalagan pa ning suspect ang iya gili ka motor didto kasunhan siguro do mga estimated 100 to 200 meters ni ang kalayuan pa sang iya siningagin dalaganan bobotsam to isa lang ang suspect sunod diri sa nakakita kaya sa tupad di balay o kung sa tupad di Tiangge pag gawa ya kuno nakita yan atong suspect dumalaga ng sunhan in tinguan niya kuno nga lagson pero wag siya naghambang nga palapitan kay may armas basikon pati siya karon madalahig amo tong pag nakita ya to nakasakay na sa motorsiklo kag dumiretso na to sa highway nga na-mention ko nga sakay siya sining scooter type nga motorsiklo adre pumbutsam sa itsura hindi kuno nila ma-identify kay nakasuksok sang bonnet ang ini suspect tapos may jacket ini siya santo diri sa information nga color gray ang siya nga suksok kag naka naka-short pa kuno sang color itom sang ini siya nagsakay sa salakyan kung siya nga motorsiklo kag dumiretso sa direksyon nga kung siya nga na mention diri karon bumbutsam. Why man kuno sila na notice abi nga may ara pa sang pagbinaisay antes natabo ining pagluthang padre bumbutsam. Amo lang gito nga nagpakuno-kuno lang sana kuno nga mabakal at ang nakakita sang chance doy kadwa na to kabes ka magbakal. Amo na to nga gin atiro abi no ining nasambit diri nga biktima bumbutsam initial sa ulo igo sang sining biktima ang ating sang nidalaki na to ang bansang nakakita diri unconscious na no ang ining biktima sa gidala sa may nasambit yang ospital diri Bumbutsam sa subong no agin saraduhan ang dianay amo ning may blow nga trapal no amo ning Tiangge yate gin saraduhan ng anay no kay perti matagaan sang kanay sang ligwan ang ginapatigayon man nga investigation diri sang otoridad kay kun basihan ta di kung may CCTV kung tani no galing diri sa area do guba no ay function diri sa may ibabaw nga bahin diri sa gilasin nga balaligyan di amo nang ginalantaw diri karon kung may mga trace diri nga closed circuit television abi no ang otoridad as to the suspect karon no kun din gid man ang sining exact direction diri nga nagdiretso after sa nga sining nasambit yang aksidente diri Bumbutsam. Ari blano pabati talang ang pahayag diri sang tupad stall no sang balagyaan diri sang nasabit na biktima sang mapakigangutan diri sang Bombo Radio. Turas kay ina. Ilang bukan. Tapos kabamahay ko mo ano diyon batihan nyo? Amo lang tong lupok eh. Oo, pila ka lupok? Kakaon gani ako subong. Pila ka lupok batihan? 3 lang gani. Ano sunod-sunod nga lupok? Oo. So, ano doon himo nyo? Nagawa ka mo? Way pa. Way kami nagkagwa. Way kami kagwa. Kaya ano kami kabata naman yung magwa. So, paano nyo nabalaan na ang biktima mo na to si... Pinapatian na mo, hambal ya ka singgit ko po na mo. Ano singgit ya? Nga si Rosel na tiro. Mo lang damo ba? Din ko naigo ya? Ambot pa tamo kakita. Way kita mo katawa. Way kita ko katamwa. Pero pag ano to na yung antis kalupok, may nagbaisay pag liban. Way gani. Way gid malinong tanan diya kina. Way. Ano nagbakal pa ko ng suspect? Lam lang iti dia tamo sa sulod. Way tamo ka. Way gita ko kalantaw sa gwa. Kulbaan mo? Tiuwain tamo ka gwa. Oo. Sinupod mo danay? Kapon way man nabi may nagkadto di nga do nagbaisay. Way. Way da. Dire sa imo Tiangge sinupod mo lang di?
Kikon kisa diya mas si mister kagiyakon mga tao Ay, sigo. Ano mga baligyan nyo, mga sari-sari man galing, no? Tama man diyaw. Dito man, no? Si pagkilala mo kay Rosel, duga na sa baligyan, da? Duga, hindi away pa man di san 1 year kami di Ay, bago pa lang Bago pa lang di. So, bago lang tindog dili papa din, no? Oo. So, dungan makamunday Rosel, no? Sa biktima. So, antes nga nagatindog na di, ano pagkilala mo siya, do ay man siya, do, agrabyado, Do ay man kay daw mayad mada nga bata. Ay So, man. do tutom gid sa pagbaligya, dapat, no? Si Rosel na, ano, may banane, may bataan? Oh, yeah. Ha? Tomboy. Single siya? Single, So, ano, amang permission, dumayara sa kuno libin, partner? Ay, alam lang, tako ganda interesado ka mga amo kada nga bagay Pero kung ng tao mo, tutom sobra, no? Man. Tutom sobra, no? Oo. Hindi siya kabaligya, ano, mga magnabaligya niya nabi. Ambot lang, kay hindi mangko mabalo ko ni nadanahalin ako na kumpra. Ano baligya niya kalabanan da? Amo dyan na yung mga panakot Panakot, tanan. Do mga lutanon, pwede ka makbakal da, no? Oo. So, bali, ano, gapuli, di na siya ganiga tinira? Si Rosela? Gapuli mo sa balay da Sa maniit ko, no? Sa maniit? Sa maniit. So, bali daw layo-layo. Layo pa di gawang maniit ko, ha? Oo. Sige, ti kamo, kamusta? Subong ba na kulbaan pa kamo? Tiyo, nakibot ka mo. Sabi ko tako kung ano lang. Unang lupok, tunog lupok yung kinapatian mo? Batian naman Di ba si Mrs. TV kamo di? Ay nagpangsyon, ay. Di na Mrs. TV di malapit? Ambot. Piyak to? Kailan ko kabalo. Ang imo ba siya may panawagan ka sa suspect be? Di nako, no comment sa ko dyan. Way matakakita mga itsura na kung mga sinuto. So prior sini karo babutsam no santos sa pagpamangkot taway man kuno sang prior altercation abe no kun may nagluntad nga paggaban ng isay subong adlaw kun kahapon man o kun pila ka adlaw nagligad antes ang natabo nga paglutang sini sambit nga biktima nga ti suno gani ito sa pag pangkot abe nga ti alos isa na katuig ado ay sa gani kunok balong nga do ano may agrabyado no nga ginatubang ining nasambit karon nga biktima pati bisan sila ya gani makabal nga nakibot sana sining natabo diri karon sa isa ba nila diri ka kaupod nga nagabaligya diri sa may area sa nga Talipapa sa may Sablogon syudad diri sa nga Pasig. Mga utanon gali ning baligya ya Jomso, mga kamatis, repolyo, carrots, no? Mga utanon gid, no? Yes. Ining biktima kag member ini siya sang LGBTQ. Tapos may sa pagkabalo naton kapag insindita, ano ni may partner ini siya, Bumbo Jomar. Ang pagkabalo naton do may ara ko nung live-in partner pero sa luwas ng pungsod. Dari babutsam no si Secretary karon kon anong status ni Dugang dari sa background ni karon abi sa nasambit yang biktima. Ari bala mga kotonis mga tricycle driver kay sila di kinaw kung anong nakita lang nila. Sir, din ka mo kinag-parking? Parking kami dito urihin mo na ako nag-iagto to Diyan ako sa kika. Pero bati ano man ang lupok kinade? Oo, patatlo. Di ka pungkod rin, kasi niya di sa waiting shed. Pikon lang taon-taon kalayoon mo, halin di hasta to do mga 15 metros lang, do lapit na, no? So pagkabati mo kalupok, ano din hinimo mo? Yung nag-iikwan mo lang kami, nag-isiding mo lang kami ito. Amo mo lang ito. At nakita, itong biktima nung gano'n siya sa datay after. May kakita ka na biktima, ulit na ako nag-agto. Tulog na kakayaon mo lang. Kaya na siya? Tinpila siya? Sa ulo. Tinapit sa ulo? Gawi sampit. Ano wala to? Sa tuo to. Sa to nga porsyon. Tapos ang kamot sa do may ano pa doon nag-supply pa sa agtag niya? Oo. Mumla to na kita nga mo. Ano namin mo diba ano may ara pa sang defense won abe? Ano nagsagang pa sa? Ay ko ka man. Pero ang kamot niya do ara sa bayan sining agtang. Agtang do ginatanda sa agtang niya? Oo. Okay. So pagkita ito ano do conscious siya, do unconscious na?
Wala ko ka kanay diyan nga tamo sa kanimo. Basta di. Ang suspect kita nyo palaglagan. Di sa diya sa pagbasta mo kita mo ni. Yan pagkatot yung ibang sa way parwas to? Parwas. Ha? Parwas na. Ano, isa lang gid sa motor or may driver ang motor? Depende lang to. Do ay mo ko kadipahan mo gaway dasig maglagan mo. Mo mala to. Sakay sa ano to, scooter type? Anong scooter? Classic scooter to? Wala ko kumain ko na mo ka klase to. So gid na kita ito mga motor mo. Ha? Ito mga motor mo lang so gid Ito ang scooter type ng motorsiklo? Oo. Okay. Ang diri sa lugar wala mo nakita abi prior. Prior sina ako nantes sinabi dumara nga naga pulupan des palibot. Do ay man. Ha? Do ay man. So gulpiada lang gid nga moton tabo. Gulpiada ko da lang. Ang biktima ni kita mo naman pamilyar naman si mo. Pamilya pirme jadi mo. Mayat nga tao da. Pirme ka namon nang nagakuan yan dia. Ginasuko na ganang kami kung isa may karga dam. So doy kamong gina pakargahan abi kon anong black loan niya da. Oo. Tapos sa storya na sino pilas na kabilog? Sa nang abligyan dyan. Nang may imo nga tumboy dyan nga bayi. Duwalas la? Duwam la sandag inadla jam. So di ba ang suspect ko doon ng bakal pa, nagdaho pa. Bali ang isa to, amo to nagdaho tapos ang isang biktima duduwagi sila, no? Oo. Mumla to. Ha? Darwam la sandag jam. Ang kay Rosel dito may may live-in partner sa kuno ne? Way ko kumaan gid. Ha? Way ko kumaan da. Pero sa imo, ano ginalantaw nyo nga posible motibo ne nga himo ginasiya ho? Lamla way ko ka maan kada ka kwanda. Wait, kung sa imo pagkilala dumayo man ning tao. Oo. Ano mayat man da? Ay sige. Adin biyahe nyo sa bunga ruta gani? Diya spasya Rubing. Ay sa bisan din lang. Oo, diya sa sa syudad la di. Diya la. Ay sige. Ano gini kalal bunong? Ayo bro. Si Boy. Ha? Si Boy. Boy. Dugay ka nag-drive? Tricycle? Boy doon. Ay. Sige. Anong boy, salamat ha? Thank you kina. Sige, by the way, ang CCTV nis baba, dugay na ni guba? Guba do da. Ha? Buhay do na guba. Anak ano lang CCTV? Anadak syudad. Ano, may sanak ko tuig? Joms? Mga dyan siguro. Habang mo champ? Ti ano pa ginang natipon ta dira abe kay kon mangkuton dang taos palibot duway man ni problema ang biktima way man sang kontra dira sa bahin sang pulis ano karon ang ila sini nga nakitaan anong ila sini nga investigasyon diin sila padulong sini jobs Amo na gani no kay check ta dugay-dugay man sa pulis mo champ ko na dong latest ti karon nga mga development kay ang information di bag-o lang nga naga-trace kuno sila sang CCTV. No, as to dati matrace up pagit kradugang ang direksyon kay Sonto dres nakakita no may mga clue naman ning pulis ta ko din sa direksyon abi di way pa din balaan kung nagliko tusunhan kay damo ni mga bangga daan ko pakadto sa may area na sang direksyon na Paruha City Bobocham no ang direksyon sa suspect nga naghimo ni karon sa sambit yang biktima. Initially bala to logit kuno tanan iko sa 3 to kalupok nga nabatian sa mga pumuluyo diri sa Manasambit yang area. So ang duga sinigaro karon ni update lang dugay-dugay kay check taman diri sa bahay sa police station be kung anong mga latest developments ni as to the background kag sa latest kapag follow up diri karon sa suspect nga nag-commit siya sa krimen. Bombo champ? Sige. Live diri sa may Sablugon, Pasig City upod kay Babosol Binyas, ini si Bombo Joe Barvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Joe Maravilla sa imo sining follow-up report. Kung lang taon naton ang pag-execute sang krimen, nagbakal pa ang suspitsado, butsilingong ati gina piho, ginasurebol nga
kung ara ang target, ara ang biktima. Kaya ang una, kung nagduhol sini sa suspect, ang mga tinawo lang dira sang biktima. So ginhulat niya pag inining magwa. Kag sang dito na sa aton sini makabombo, sang nakita niya na, why na sa damo pang historial, ginlutang niya makatlo ka beses. Lunsay ulo ang igo. Subot silingon nga gin sigurado gid nga madulaan sang kabuhi ining biktima. Now, ano ayhan ang motibo sila diri sa aton sini makabombo kaysa pagpangusisa naton sa mga tricycle driver, sa mga tupad dira nga nagabaligya man, why man kuno sang kontratsimpo ining biktima kag maayo man nga sa isang individual. Tiyang palamangkutanon sini karon, naangot bala sa iya sining negosyo? May nagahisa bala sa iya sining negosyo dira sa utan? Ginapayag man nga ini siya ang mayara sa live-in partner. Kag sandig sa mga impormasyon nga aton sini ginabaton, ting live-in partner yan may ginapatihan nga may mga kabataan na. So kung ang babae may kabataan, butsilingon nga ini ang may amay. So isa man sa sarang nga makabig siguro naton nga motibo sa pagpatay kung hindi business related, may posibilidad ayhan nga basi kung mayara ini sa kang tanan sa iya sini nga karelasyon or sa tawo nga maangot man sa karelasyon sining nasambitan karon iya nga biktima. Tinugang-dugangan nato ng impormasyon diri man sa aton sini pa rin iya nga pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo. Oras naton 27 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa sa aton sini nga pagpanumbalik banuatingwa naton liwat nga malabot diri ang linya ni Congresswoman Jamaronda may kantanan man sa sining pag-extend niya sa bulig sa sining Ilonggo nga na-stranded dito sa may Incheon South or Incheon Airport dito iya sa may Seoul, South Korea. Kag Mayor Jerry Triñas no nagalibog ang ulo kung anong laganan niyang posisyon sa palabuton sining 2025 elections. Pero gin kumpirmar sang alkalde nga may isa paging Triñas nga magapadalagan diri sa syudad sang Iloilo. Iniway sang liwan kundi si Mrs. Raisa Triñas Chu. Oh, i-check karon tani sa aton sini nga pagpangalagad diri karon sa Bumbuanay Soto. Ara na, okay na si Kong Jam. Sige, ay nga gawon ta lang si Kong Jam kay medyo masako-sako man ini karon sa aton man sini nga pagpangalagad. Good afternoon, Congresswoman Jam Maronda, ma'am. Si Bombo Cham live ikaw sa Bumbuanay Soto. Maingod to, Bombo Cham, kagamo man sa mga palangga natin yung pumuloy sa syudad sa Iloilo. As per information, Madam Congresswoman, may nag-extend na ikaw sa effort or helping hand. May kantanan sini sa na-stranded nga Ilonggo dito sa may Incheon Airport sa Seoul, South Korea. Kumusta na? Anong update diri, Madam Congresswoman? Well, Bombo Cham, no, tungod nakita naton sa inyo mismo page, inyo page Sabadong Adlaw, about sa na-stranded nga isa ka Ilonggo dito sa may Incheon. So, after that, nagsulat kita dayon sa DFA, Sabado man nga adlaw, kag maayo nga balita sang Domingo, kagapon nga gadraft na sila kuno sang ilang reply sa aton nga sulat, kag i-repatriate na nila sa GIS nga adlaw ang si Mr. Fritz Paderna. Alright, ano kuno ang cause ang pagka-stranded dyan sini? Congresswoman Jam, nakahatag bala sang gamay sining backgrounder ang DFA sa imo talatapan? Well, actually, wala sila kahatag sa akon sa talatapan kung ano ang ginahulat kita sa reply nila. Kay hambal nila yesterday, gina-draft ko na nila Sunday. But ang ato na insindihan, paagi man sa inyo page, nga nadula ang mga dokumento ni Mr. Fritz Paderna while yara siya sa biyahe. So that's why nga, do kabudlay gid sa iya magbiyahe papuli kay wala na siya passport.
Okay. So pagkakita nimo dito sa ang post sa Facebook page sang Bombo Radio, ay na ikaw nagduwa-duwa nga magbulig man sa Kasimanwat nga Ilonggo, Congresswoman Jam? Yes, aga mismo sa Sabado nag-draft kita sang letter kag in-address nato sa DFA kag salamat kid no kay automatic man nag-responder ang DFA kag nagpahibalo sa aton nga March 10 i-repatriate na nila si Mr. Fritz Padernal. Okay, so gina-expect naton nga saan siya makapuli na diri sa Iloilo, Congresswoman Jam? Well, actually, base ara na siya subong diri sa Manila. Kag it is expected, no, according sa DFA, nga sugaton man siya sa iyang relative. Ati mayo to kay may mga relatives man siya gali nga ara dira kag magsugat sa iya, Congresswoman Jam. Yes, ang importante nga ginubra sa nga Bombo Radio ang ila man nga obligasyon para at least may padangop man, no? Kung sino man nga hensya nga makabulig. Ikaduha, salamat man kay Mr. Lee nga among nag-post sa Facebook like a month ago about sang Ilonggo nga na-stranded dito sa Incheon. Alright. Congresswoman, thank you so much sa imong sining nga time kag pag-monitor man sa kunano iyang mga balita, impormasyon at the same time mga buruligan sa Facebook page sa Bombo Radio and then natigayon karon nga mabuligan man pinagi man sa imo sining iyang effort dira, Congresswoman Jam. Salamat Bombo Cham kag man sa mga palangga nato pulo sa syudad sa Iloilo. God bless syudad sa Iloilo. There you have it, si Congresswoman Jam Baronda. Di pagkakita kuno sang kongresista sa Facebook page sa Bombo Radio nga may kasubong sila nga post nga na stranded to. Nagsulat gilayon sa Department of Foreign Affairs. Pagsulat sa Department of Foreign Affairs, nag-reply ang taga DFA nga ipa-repatriate na nila kagapon pa kag gina-expectar nga by this time basi kunara natos may Metro Manila kay sugaton man kuno to sang iya sini nga mga relatives. Di amo sina mga Kasimanwa kon luyag nimo nga magabulig sa imo sini iya nga ising kapariyo, way ka man sang ginapilian dira basta nga makabulig ka lang, no, kag masolusyonan mo ang problema. Katulad ng ilamang sa na-stranded, tutyamakon mo gaman tiner lang to ka pagkaon sa basurahan. Pulo pasensya sa mga nagakaon dira. Di pinagi man sa pagbinuligaya, no? Sa aton sinikaron niya mga kabombo na tigayon nga maripatrate ining si Mr. Fritz Padernal. 34 minutos na nakaligad sa takna sining launa sa aton sining pagpanumbalik Banwa. Si Mayor Jerry Treñas ambot lang ang sabat kung anong posisyon sining lagana niya by 2025. Pero ginpiho niya na, ginkonfirmar niya na nga may isa pa katrenyas nga magapadalagan. Kag amo na gani sa nasiling na naton, si Raisa Treñas Chu ang magadalagan by 2025 elections. Si Mayor Treñas, ano yayadlaganan? Last term niya na or ngita siya sa other position pas padalaganan niya sini. Sa aton sini magkabombo, lakip na dira di tubig sa Bureau of Fire Protection Iloilo, no? Bastante pa kuno. Pero kung may magluntad pag iniyang sunog sa mga masunod sini nga mga inadlaw, of which sa way naton ginapangayo, posible kuno nga maghubas man ang ginakuhaan nila sang tubig. Ini nga mga balita balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdumor. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 10 to 16, 2024.
Sa Marso 15, Biyernes, ang Rock Station Band is set to entertain you sa sulod sang 2 ka oras sa Thank God It's Payday! Manginiinyo, sumugod alas 6:30 sa gabi. Sa Sabado, ang Retro Band ang napunan sang excitement agud ipasundayag ang ila great selection of old songs sa among adlaw sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Marso 16. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags kang iban pa ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 17, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa diyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent ang magaserbe nga pamaagi agud kita maghinulsol, magpati kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos.
ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks. 45 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na balik diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto. Standby sa kay Bombolin si Bade. Panaligban karon statement ni Mayor Jerry Treñas nga sanging pamangkot sa ambot, no, kung anong daganan niya nga posisyon sa 2025 elections. Check na bala si Bombolin si sa iya sining follow-up report. Lin, sa report na please come in.
hindi makatulid sang pahayag si Iloilo City Mayor Jerry Trias kung bala mag-updanay pa sila sa masunod nga eleksyon sa 2025 elections nanday Iloilo City Lone District Congresswoman Julien Jamjam Baronda kag ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Sa pagpahayag dari ni Mayor Trias, hindi iya pa mahambal kay tiwa ay paman kuno sang confirmation, wala pa man sang sang final nila nga desisyon na upod si Vice Mayor Ganzon kag si Congresswoman Jamjam Baronda. Pero ti iya naman nga ginanunsar kaina sa ginpatigayon man nga press conference nga ti siya sigurado na siya nga sa 2025 elections mapadalagan siya. Pero ti sa pamangkot kun bala nga nga posisyon ang iya nga padalaganan ang pahayag dari sa alkalde ambot. So kapilata mo na nga pamangkot sa iya Bongbot Cham kun ano ang mga possible bala nga posisyon may masaka bala siya, mangin senador bala siya, tiyambalya kung sa senador do alang-alang pa sa iya kay ti hindi iya kuno ya matupungan ang abilidad ni Senator Robin Hood Padilla Bongbot Cham. Tiyang possible dari ti basi sa House of Representatives maupod ra sa mapadlagan sabi mabalik siya sa sa pagka-congressman pero ti ina wala man gin paboran, wala man abi sang pag-decline pero ting hambal lang ambot. Hindi pagidya mahambal Bongbot Cham kung 100% na ang mga mapadlagan siya sa congressman or sa pagka-alkalde masagyapon kiti may ara pa niya si Mayor Trias nga another term Bongbot Cham for for pagka-alkalde. So sa lokal lang siya suno ya digani suno sa ginang ginpahayag ya sa lokal lang siya. So dari lang siya sa Iloilo City nga posisyon ang iya dari nga padalaganan kay tikon mga national kuno kun mga senador abi na way man nga may nagapangaluyag sa iya abi nga pasaka sa mga iyaya nga posisyon para ya sa palabuton nga eleksyon. Pero ti ang sigurado lang diri si Mayor Trias nga under man siya sa gihapon sa National Unity Party, same party man ini siya sa gihapon kay mo ni partido niya subong. Wala siya sang plano nga magbaylo, magilis sang iyaya nga partido or magupod abi no sa partido ya abi ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ti kung sa diin si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. amo ang original nga ti ka partido sang aton nga presidente kay ti siya ang labing una nga local chief executive diri sa may Western Visayas nga nag-upod under sa Partido Federal ng Pilipinas. So may ara man sa mga information Bongbot Cham nga nagagwa nga ti maga-file sang certificate of candidacy si Iloilo City Mayor Jerry Trias pero sa last minute na bala Bongbot Cham may ara kuno sang substitution nga matabo kun mabalaan sang alkalde nga wala man lang kasumpong sa pagka-alkalde pero ti inaya hambalya gani ambot lang kulang mo gid man ang matabo pero tinakalabot mo na kuno sa iyang mga mula nga information nga nagalagaw sa subong Bongbot Cham. So hindi pa siya sigurado gid, hindi pa siya makahambal gid, mabuyagyag abi ko ano gid nga posisyon ang iya nga padalaganan. Ang line-up ginaistoryahan naman na suno sa iya pero wala pa gid, hindi pa siya makapagwa kung sino yang iya mga line-up sa palaabuton nga 2025 election. Sa bahin sang pagka city councilor may aran naman tapos naman retirable na tatlo man ka mga mga councilors naton, si Councilor Eli Estante, si Councilor Doktora Candice Tupas, Bongbot Cham kag din posisyon man ini anay city councilor Plaridel Nava bala. So na sila pipila na sila ka mga councilors naton nga magatapos naman ang termino nila ya Bongbot Cham. So gipamangkot man naton kung bala may dugang nga Trias nga mapadalagan kaya balya pa una ambot pero gipamangkot akon may possibility bala nga si Miss Raisa Trias magapadalagan man peti sa mga programa, sa mga inauguration, sa mga groundbreaking kakundiin pagidno nga ara sa Mayor Trias ara man ang iyaya nga anak nga babayi Bongbot Cham. So hambalya diri may posibilidad nga magsulod sa politika si Miss Raisa Trias pero tiway man gimbuyagyag sa alkalde kung sa man nga posisyon ang padalaganan sang iyaya nga bata Bongbot Cham.
Di pamangkot naman gani kay timi ara sang huring-huring man nga masulod sa politika diri ang first family, ang pamilya ni President Marcos bala any member of the family, Bombotsam, pero tinga balya diri nakaistorya sila ni First Lady Liza Araneta Marcos kati wala kunuya. Why kunuya sa plano ang first family, Bombotsam nga mag sulod diri sa Iloilo City kag magpadalagan sa anuman nga posisyon sa local elections. Kay ti isang damlag lang to pag invite ni si si First Lady Liza Araneta Marcos sa dinagyang kag mga groundbreaking ti hambalya pagani kay Mayor Treñas kuno nga ti kun makadto to sa makita naman siya sa tawo mambala man kuno nga ti mapadlagan siya diri sa Iloilo. So ginpakamaayo nga ti way nala nagkadto ana sambit nga First Lady. So sa bahin niya ni Mayor Treñas kampante siya nga ti wala iya sang Marcos nga mapadalagan diri sa syudad sa Iloilo. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Sigurado gid nga sa dasong election mapadalagan ako. Ano nga Period na to. Kamo lang to. So may igapangaluyag Mayor Simo for national positions wala man. For? National positions. Why. Sa syudad lang ta. Sa syudad lang ta mapadlagan. Under same party. Under the same party. Why ko nagambal kung diin, but diri lang. May nag-float, Mayor, nga istorya that you'll find your COC, but on the last minute, may substitution nga matabo if wala sa formidable nga kasumpong si Mayor Jerry Treñas. May ka-float nga muna. Yes, Mayor. Ano reaction mo, Mayor? Well, daw nabatian ko man na. Hindi na toon, Mayor. Ambot? Mayor, medyo big ang atong declaration. So, muna does this mean nga hindi pa sigurado kung diin nga posisyon kasi magbalik kaliwat sa House? Ambot? O kasi masunod ka sa kay... Senator na mamudlay kay T.Y. Kuya Abilidad Perez kay Robin. Ang line-up ginaistoryahan, no? Pero depende pa na sa mga mo na. Pero given, Mayor, nga may mga retirable kita subong. May tatlo. Si Ellie, si Candice, kag kay Naba nga posisyon. So, Mayor, currently, kung nanaw ng political situation, as is ang grupo gyapon, Mayor, as of now. Ambot? May mga new faces na makulog mo. Ambot? Mga combative. I mean, ang tandem lang, Mayor Ganson, Baronda, and Treñas, as is as of now, Mayor, so far. Why, hindi mambalan. Hindi pa mambalan na. May dugang as Treñas mga pandalagan mo yan. Ambot? May dugang na man nga tiyara, nas Miguel mo. Basi may posibilidad. Si Ma'am Raisa sa ano man gyapon sa uswag man sa gyapon. Ambot? Maklaro na gina sa filing. Possible, Mayor, may masunod rin na first family, Pamilya Marcos. Naistorya ko bala si First Lady. Inayawa eh. Pero base may ara ka source. Pero si First Lady, naistorya ko gin. Gambal na siya gani sa akong liko. Kadto ka sa hindi nagyang. Sang pag groundbreaking to bala. Kaya makadto ko to, there's an istorya ko naman politika nga mandlagan ko. Kaya hindi na. Wala kaya plano nga mag-shift sa party ni President? Sa subong why man ko plano nga ma-shift sa party sang presidente because the EDUP is supportive of the president. No? So, even during our last meeting, prior to the presidential elections, only BBM was there. So Mr. Rason is really supporting BBM. Nabatian Bombotsam si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. So lapit na lang ako naton matulid akon, lapit na lang ang filing sa Certificate of Candidacy Bombotsam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitano Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Lindsay Bade. Kung na muning dalagan si istorya ni Mayor Jerry Treñas,
mabulagay sila nanday Congresswoman Jam Maronda and Vice Mayor Jeffrey Ganzon sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Oh? Do amo sinikaron ang direksyon ni Mayor Jerry Triñas. Kay way pa man kuno yung istorya na partis tatlo sila sa ila. Pero siya sigurado na nga madlagan siya. May posibilidad nga magdalaga ng iya sini nga bata. Sa aton sini nga mga kabombo. Oh. Ti ano plastada sini Banwa? Nga daw kasubong iyang magwa sini karon Triñas against the world. Oh. Kay halimbawa bi karon magdalagan si Mayor Jerry Triñas. May last term pa siya, pruti sangin pamangkot siya kung ano nga posisyon laganan niya, ambot. Putsilingon nga daw may plano si Mayor nga plastaran ang mga key positions diri sa syudad sa Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag, siyempre, dalayang iya sining mga kabataan. Di magamo sining sitwasyon ng engineer, ano ni, family affair? Oh? Sang una nga mga palamangkutanon, ti pwede ta ni Guro ipamangkot subong sadtong tsimpo nga mayor mabilog, tapos ang SK Federation President mabilog man, tapos ang mga may posisyon sa City Hall mabilog man tiyang pamangkot to sa una sa kay Mayor Jen Patrick mabilog. Tiyan no, away naging sa ibang nga pilido sa syudad, mabilog na lang tanan. Tiyan mo na bi pamangkot naton subong diri sa bahay sa syudad sa Iloilo. Ano ay naging sa ibang sining nga pilido aw? Ano na natunaw ng mga pilido nga Ganzon? Nadula na sila sa picture? Barunda, dula naman. Ang nabili niya, Triñas na lang. Ang mga hutik kuno nga may mga posibilidades, ambot ang sabat ni Mayor mo, pero ang hutik sakon. Ang plano kuno, TTT sa 2025. may nakahutik sakon nga ang plano, TTT sa 2025. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ano na bumbot sa mga TTT? Ti pwede man nga Triñas, Cho. Oh. Galing kitin dula ini nga Cho ang ano no? Ang apelido subong ni Ma'am Raisa. Do letter C ni Malaya bumbudune no? Letter C niya no? Oh. Ti puti amo magyapon, TTT. Triñas gyapon eh. Amo na iya ang hutik diri sa konti, why na iya may naka pamangkot, tibuas ipamangkot na sa kay Mayor Jerry Triñas. Hindi man siya nagpamaliban, man siya nga maglagan sa pagkasenador kay why siya kuno abilidad ni Senator Robin Hood Padilla. Di paghambal yung why sang abilidad kasubong ni Senator Robin Padilla si Mayor Jerry Triñas. Tino nagapati ako sa sining koto, pakita tabla engineer, basahon tabla. Politics is not a sitcom. Politicians are not celebrities. Politicians are employees of the people. They're supposed to work for the people. Yung mga politiko ni Saton, sino magkabumbo, no? Parehas na sa mentalidad ni former President Noy Aquino. Sinya kayo yung mga boss ko. Oh, pero ang sitwasyon naton iya subong, ang mga politiko nga gimpili sa tao, sila yang mga boss sang tao. O tido balis ka daw sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ang aton lang sinadriya Banwa, whatever ang political landscape nga matabo sa aton sini mga kabumbo, at the end of the day kabay pa nga pasulabihon nyo man ang interes sa mga pumuluyo diri sa syudad, hindi lang kay mga personal intereses yun nila. Oh, tidako ni karon nga balita ni kay
sa mga tinagasang alkalde, way kunong ginaistoryahan mo ang pag-updanay nila ni Congresswoman Jan Baronda kag ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon, or kung ano kunong instoryanay dira sa grupo nga kung sinong i-field nila pananglitan abi nga may magtapos na ang termino or whatsoever dira ang mga political plans for the future. Oh, pero tianggin pa siguro lang yan ni Mayor nga may posibilidad nga may madugang pagiging Triñas nga magpadalagan kag sa kunanong dalaganan ni Mayor Jerry Triñas sa 2025 elections, no? Ti ambot way sa kunong kabalo. Ti siling ko ba si bala kun minatuod to ang hutik sakon sang alibangbang dira sa may City Hall nga ang plano for 2025 no? Do kanta ka Beatles ba? Dali kay ilato ya pi mo pi. Sa 2025, ano ang jingle nga masamita mabatian galibot di sa syudad sa Iloilo? Ti. Amo sila? Oh. Anong say mo, Choy? 2 minutos na nakaligad sa takna sini nga last 2. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blancover, gabilin sa imo sa manay-nay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 10 to 16, 2024. Sa Marso 15, Biyernes, ang Rock Station Band is set to entertain you sa sulod sang 2 ka oras sa Thank God It's Payday, manginiinyo, sumugod alas 6:30 sa gabi. Sa Sabado, ang Retro Band ang napunan sang excitement agud ipasundayag ang ila great selection of old songs sa mga adlaw sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Marso 16. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags kang iban pa ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 17 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa diyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent ang magaserbe nga pamaagi agud kita maghinulsol, magpati kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian mangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong nga El Nino, amo ang dengue, kag agud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay sang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection, kaangay sang paggamit sang insect repellents, seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility, support fogging, spraying, kag misting sa mga hotspot areas, kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon.
Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8-12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang El Nino ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan sa diin may eksperyensyahan ang pagtaas ang temperatura. May yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kun ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sining nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Indi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anay ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, good afternoon gid sa inyo tanan mga kabombo. Happy Monday. Kumusta man ang Lunes naton? Gapamangkot gid ako kay ti basing ibanda super stressed na or ang ibanda na nag half day na lang. Hindi kinaya. Ang dami-daming tatapusin sa buong araw and then dubasin naglain ng pamatsyag. I hope everyone is doing good and doing great. Kaya pa, no? May energy sa gihapon. Parang atubangon ang mga Monday blues, especially sa aton nga mga workers. So, good afternoon, gid sa inyo. Sa liwat, this is Tita Regine. Ari lang ko tiya. Para mangin kaupod ninyo, para nga makapag-relax ka mo. I hope amo nang ma-achieve naton sa siling nga hapon. And malingaw ka mo sa mga istorya. Bisan kadali lang, no? Samtang nag-computer ka mo da sa mga gina-encode nyo da or whatever. May mga reports mo mga gina-obra. Ay, basi man, no? Nga makahatag kalingawan. Bisan for a while lang ang mga istorya kag makahatag sa inyo. Kumbaga, malighten up ang inyong modo. And at the same time, matagaan man ka mo inspiration to also share your own beautiful stories diri sa kahapon lamang program. Gani, welcome gid ang inyong mga istorya dira. Kung luyag nyo man yung mag-share, luyag nyo man yung magpalabot sa inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program, luyag nyo yung magbilin sa mga motivation sa amon, pwede gid na. So paki-email na lang ang inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat. And then ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So just keep on smiling.
bisan wala rason. Smile lang, no? Chill lang. Kung ang mga young ones pa natin. Ari na ato yung banon para sa inyo as I welcome you sa Monday edition sa kahapon lamang program from Elmer John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Good afternoon and welcome sa KLP. I was hurt and I was fooled by love and by rules. I wanna break free from the past that's there, but here you are to remove that bend. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even though the day I die, promise me you'll be on my side. Stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I want you to do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I'll be right by your side.
Elmer John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Beautiful song, no? Bigay na bigay sa hataw. Oras natin, it is now 20 minutes after 2 o'clock. Mga kabombo, again, welcome. You are with Tita Regine. My first story na kita, nakahanda na diri. And this is from Sadi. Actually, yung spelling sa iya nga Sadi is almost the same sa spelling sa isa anay ka artist. And we would call her name Shade. Okay, sige na lang, maliteral na lang kita. Si Sadi na lang siya. My dear Tita Regine. Maayong hapon, tita. Amuman sa tanan nga tagpalamati. Dis oras na sang kagabihon. Hindi pa ako katulog. Amo na nga napensaran ko magsulat sa programa mo. Isa ako sa naghulat sa KLP kada hapon para mamati mga istorya halin sa mga maukod mo nga tagpadala. Tawag lang ako kay Sadi, tita. Before anything else, I'd like to inform all the listeners ang ininga letter contains pessimism or sounds pessimistic. In a way, no? Kung ang isa ka words ang pessimistic or negative. Okay. So, ginapangabay ko man nga kung tani, makapanugda ikaw ba hindi ri tita? Sige. Tita Regine, it's hard when no one can feel your pain, especially the people whom you thought would understand and care for you. Good thing lang kay Ara Permi ang Ginoo. Tita Regine, why is it hard to be genuinely happy sometimes? Kung kaisa naisip ko, kung bala, puro na lang bala kasakit, pag-antos, kag pagtilaw, ang maeksperiensyahan ko, samtang ako nagakabuhi diri sa kalibutan. Tita, kabugat. May mga tion, nga bisan ano ta kapilit magpakabakod, kung emotionally damaged kita, kabudlay gijabatuan. Kabudlay mag-act nga okay, kag normal. Bisan nga sa sulod, ginagrind na korazon mo. Kag kung ano-ano na gadalagan sa pensar mo. Kung imo pamatian, kasimple lang solusyonan, kay nali, nag-overthink ka lang, o kung emotional sa mga bagay-bagay. Pangamuyo lang, itugyan sa ibabaw, ang tanan nga mga nahanungod. Which is correct, gid. Sa mga emotionally damaged nga tao, para kamo makahibalo, it takes time for them na mag-sink in ang tanan sa ila. They are blinded for a moment sa tanan nga mga nagakalatabo sa palibot nila. All they want is pabayan sila. Kung sa mga bata, tantrums. Kung sa mga sufferers, kaangay nila, may tawag mandira, like episodes. Sa mga amuna nga sitwasyon, let us try to be more sensitive sa ila, lalo na kung nahibaluan naton nga ang mga amusina nga tao, grabe ang mga gin-go through or gina-go through sa kabuhi nila. It's not how worst it is, but it's how they feel and how much they seek for understanding. Bisan understanding na lang kung wala na may naga-care. Ang iban masiling nga hindi excuse nga may mga pinagdadaanan, trauma, anxiety, depression, kag kung ano pa man nga mental health issues o kung illness. Come on, people. Sometimes they don't even need your sympathy or empathy. All they want is for you all to understand them. Not only ang mga mentally or emotionally unstable, kundi sa tanan. Let's be more understanding, considerate, and sensitive. Tanan kita, may mga palasanon. Sa mga nagpamati, kapin pa mga silent sufferers, wala may masuko, kaya nyo na. Kaya tani. Kay may Ginoo kita nga makagagahom sa tanan, kag ara lang sa mga oras nga aton siya kinahanglan. Ang mga pagtilaw, malampuasan gid nato nina, kay upod nato ng Diyos,
hasta sa ulihin naton nga paginhawa. Diri na lang kutob tita, madamo gid nga salamat sa pagbasa, sa liwat. Sadi. Sadi, thank you so much for sharing with us what you're going through sa sininga hapon diri sa KLP, di lang sa sininga hapon, no? At the moment, or maybe for the past few days, few months, few years sa iban. And thank you also for letting us understand how you feel and making us also understand how you would want to be helped or to be understood sa gina-go through mo. Hindi lang man ikaw, no? Sa mga kaangay mo man, nga may mga gina-go through sa ilang nga kabuhi, siguro, no, pasensyahan naton the people nga who are trying to fix ang imo nga problem. First, ang family or maybe ang mga ginikanan, especially ang mother, because kabalo naman kita, no? Kung ano kataas ang concern sang aton nga mga iloy, especially if nami man niya ang aton nga relationship, may ara kita sa very nice relationship sa aton nga mga parents, especially sa aton nga mother, nga syempre sila ang una nga nagabatsyag, sila ang una nga go through sang stress para sa ilaya, gusto lang gid sila nga makabulig, especially kung hindi man sila very much aware kung paano gali ang luyag mo nga himuon nila para sa imo nga bahin, naghambal ikaw nga nothing, you just want, no, people to understand you, or maybe ang pinaka nami nga nalantaw ko diri is that someone who can just listen to you, especially at the times nga ready ka na nga mag-share sang imo ginabatsyag, ready ka na nga mag-open up kung anong imo nga gina-go through. So pasensyahan mo ang mga tao sa imo nga palibot who are trying to fix and give you solutions. Pasensyahan mo sila because kulang man sila, no? Kulang man sila sa pag-understand and kulang gid sila sa awareness and sensitivity. I guess, no? Kung paano ay handle ang isa ka tawo nga nag-go through sang kaangay nga gina-go through mo. But now you are telling us, and we would like to thank you for this, that you are making us understand kung ano ang luyag mo nga himuon sa mga tao sa palibot mo or ang iban pa nga may mga ara man nga the same cases sa ilang nga family, kung paano nga mas makabulig kita sa mga tao nga nagaamo sina, naga-go through sang pain or emotional stress, or may emotional level sila or may episode sila nga ginabatsyag at the moment. So ang luyag mo gali is that you would simply want to be understood. And I guess, no, the best way for us to understand others is just to be there to listen when they are already ready para nga maghambal, mag-express kung anong luyag nila nga i-express, mag-share kung anong luyag nila nga i-share regarding sa ilang ginabatsyag. Kagamugid man, no? I remember Mamunik, nga naghambal siya, nga the best thing for us to do is to just let that person know and feel our presence and tell that person, hindi ko man, as of this time, ma-fully understand what you are going through, but I just would like you to know nga ari lang gid ako di whenever nga luyag mo nga may kaistorya ikaw, whenever nga luyag mo nga mag-open up sang imo nga ginabatsyag. So listening is really, really very important sa sini nga mga tao. Correct gid man, no? Sometimes hindi man na sila nga mangayo sila bulig because luyag nila, no, nga tagaan mo gid solusyon kung anong ilang gina-go through, ilang ginabatsyag, which is do ka common para sa aton. Like say may isa ka friend kita or may anak kita dira or may paryente kita nga mag-open up sa aton
Nabla no, nga kakwik gid sa aton mangita sang solution. When in fact, ang kinahanglan man lang nila, ang mutong ginhambal ni Sadi is space, no? For them to be heard and for them to be understood because enough nagali para sa ila nga may someone nga nagapamati sang ila nga luyag nga i-share or may someone nga ready lang gid to be there for them once i-ask nila kung ano ang luyag nila nga himuon sang sina nga someone para sa ila. And mostly nagabilin di siya sa aton, ang gusto lang man nila is someone who can listen to them. And so I say, kung may mga amo sina kita nga kilala, may ara kita miyembro sang ina nga family, or may friend kita nga nagasubong sina, so ang the best nga we can offer sa ila is our listening ears. And hindi lang, no? Basta-basta nga ara ka lang da, kag tapos ginapa-blurt out mo lang siya or ginapawakal mo lang da siya, but kundi nga ang ihatag ta sa ila is active listening. Active listening means nagapay attention kita kung anong iya nga ginapanghambal without bala mentally planning sang aton nga isabat sa iya before pa man lang siya makatapos ang iya nga ginasugid sa aton. So mas makabulig no nga i-refrain tagid ang aton kaugalingon from making assumption about kung ano ang luyag nila nga ipabutsyag or what we think, no? They are trying to say, just listen. Simply listen. Basta ara ka lang and let her know nga ara ka gid full attention ang ginahatag mo sa iya. And then, we have to be fully present. Connected ba ni sila, no? When we are with someone, gamay amo sina nga luyag nga i-share or ihambal sa aton, we have to make a conscious effort para nga ihatagid nato ng aton nga undivided attention. Ina ba lang fully present gid kita para sa sina nga tawo, kay ti amo na yung greatest gift nga ma-offer naton, greatest help nga ma-offer naton sa sina nga tawo. Another one, reflective listening. A reflective listening nag-allow ini no sa tawo to really know nga yes indeed may nagapamati sa ila, may someone nga naga-listen gid sa ila, and after nga makapamati kita kung anong ilang ginahambal, simple man lang no ang pwede naton isapat sa ila, I hear what you are saying, nabatian ko kung ano ang imo ginahambal, or pwede man no nabatyagan ko how you must have made or how you must have felt at this very moment. Nabatyagan ko. Okay? And then, pwede man i-validate natin ang ilang mga feelings. Mayara kita, no, emotional experience nga duna sa tagsa-tagsa sa aton. Kag, we have to remember, wala sang right or wala sang wrong way to feel, ha? Kung akig ka man daya, that's normal. Kung overjoyed ka man daya, that's normal. If you're depressed, well, that is something, no? Feeling nga individual para sa aton. Posible nga matabugi din na. And to make another person feel. Tapos mabatyagan niya nga may nagapamati sa iya. And then mabatyagan niya nga may nagainchindi sa iya. Ti kita kinahanglan nga ang ina nga person nga nagapabatsyag sa ila, nga nabatian naton sila, naintindihan naton sila. Kag nagapamati gid kita sa ila, kita dapat, we must be very considerate also sa pag-validate kung whatever emotion man nga gina-try nila nga i-share sa aton or i-express sa aton. And then, ari ang pinaka-importante, listen without trying to fix. Simply listen. Kaya actually, wala man sila paabot, ngati, sulbaron mo ang ilang problema because sometimes sila man na mismo, no, they do not understand what they are going through. So, hindi na kita mag-offer, ay, kinahanglan mag-amo ka ni, himuon mo, amo ni, amo na. So, ang presensya ta lang, ang aton lang listening ears are enough already para sa ila. Let us not try to fix or solve the problems. Siguro later on, no, kung maka-get out na siya from that emotional level and ready na siya to also listen sa aton nga luyag nga i-suggest sa iya or aton nga luyag nga i-help
para sa iya, that's when, no? But you have to wait. You have to wait. Kung ready na gid man siya. For that period, nga pwede na kita nga makasuggest, pwede na kita nga makahambal, but for the meantime, nga hindi pa, just be there, silently, and just be there para nga mamati sa ila. Okay? And the most important is that emphatic man kita sa ila. Empathy is the ability parang maintindihan naton, kag mabatyagan man naton, no, kung ano ang feelings nga gina-go through sang sina nga person. Kay when we practice empathy, ginabutang ta bala ang aton nga kaugalingon sa shoes sang sina nga person and try to see the things from their perspective. So powerful man ni siya to make someone feel heard and understood, kag kapakita ini, no, nga we are really trying to connect sa ila nga emotional level. And pinaka-importante man, avoid judgment. Hindi kita mag-judge. Sometimes it's so easy to fall into the trap of judging others, but why kita kabalo, no? When we do that, that could make, no, the person feel dismissed and feel unimportant. So, kinahanglan i-avoid gid nato nini, because to make someone feel heard and understood, importante gid nga wala judgment. Instead, focus lang gid tita sa pagpamati, sa pag-empathize sa ila nga perspective, sa ila nga gina-go through, sa ila nga emotional level. So, important sa tanan, be there to just listen. Okay? And kinami gina-assure them every now and then, hindi man ako makaintindi gid sang imo nga gina-go through, basta I just like you to know, ari lang gid ko di. So, kung ready ka na nga mag-open up, ari lang gid ko di. I guess that's the best thing that we can say, no? Sa sini, sa ila nga may mga emotional levels. So thank you so much gid sa imo, Sadi, and yes, kanamian gid ako nga gina-acknowledge mo nga being faithful to God is also very helpful. But if I'm sure, no, nga sa imo nga pag-process of what you're going through, depende ina sa imo, no, kung at what point nga luyog mo, nga dira ka sa sina ka nga direction makadto for you to be able to also help yourself. So Sadi, again, thank you so much, kid, for sharing with us ang imong gina-go through and for teaching us kung paano kami makabulig sa mga tao nga kaangay mo may gina-go through, especially members of among family, especially close friends namon or someone, no, very very dear para sa amon. So salamat gid. Oras naton is 2:37 in the afternoon. Magapanumbalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos na sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang
comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nagumpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo ini sang epekto ilabi na sa palibot, kaangay na lang sang pagbag-o sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbag-o sang kalidad sang tubig, kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
uko ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang. Diri sa kahapon lamang program, and up next is a story coming from student mom of Lambunao, and we will be showing pictures because may mga share diri siya sa aton nga mga pictures. So here we go. Dear Tita Regine. Bayang hapon sa inyo tanan, nga nagapamati sa KLP, labi sa tanan, sa imo Tita Regine. Ari naman ako, si student mom, nagatry nga makabuo naman ng isang sulat na makapagbibigay ng isang magandang aral sa buhay. Bago lang nakalisensya sa akon si Dudes, ang akon nga schoolboy, nga malakat na siya pa school. Tungkol sa iya, ang luyag kong isa-isay subong. Nag-iisang anak si Dudes, ang iya mother, nga nagastay sa Manila subong. Bulag sa ila ang father ni Dudes, ever since sanggin bata siya sang iya nga mother. Wala ako gapamangkot kay Dudes, pero pamatsyag ko, foreigner ang iya nga father. Gwapo kung tulukon mo si Dudes, although may kaitiman ang iya nga complexion. Natural nga kulong ang buhok, kag mabalod, kag malaba ang iya nga eyelashes. Maluming siya maghulag dahil sa may pagka binabae siya. Nagdako siya sa piling ng dalawa niyang lola sa Palawan. Palangga nila katama si Dudes. Medyo may pagka-spoiled sa iya mga lola. May iba na nga partner ang iya nga mother sadto. Palangga man niya si Dudes kay wala sila kabata sang mother ni Dudes. Ganiging kuha nila sini sa iya mga lola. Kaginupod sa Manila. Although may pagkapigado ang ilang pangabuhi. Mano grade 10 na sadto si Dudes sang magbakasyon sila sa Lambunao. Nakita siguro sang iya mother ang manami nga high school kag colleges sa Lambunao. Gani, nag-decide siya nga ibilin si Dudes sa iya nga father agud diri na makaeskwela. Isa ka retired pensioner ang iya lolo. Kag upod nila sa balay ang agot sini nga bata nga lalaki. Kagang iya asawa, kag duha ka mga anak. Ang lolo ang naga-shoulders ng ilang pang-adlaw-adlaw nga kinahanglan. Kag masami, ginakulang sila sa panggastos. Kag wala obra ang bata sang iya lolo. Si Dudes man ang ginasarigan mag-obra sa balay. Gani nabudlayan ini sa pag-eskwela. Malayo ilabalay sa school, kag magastos ang pleti adlaw-adlaw, luwas pa sa iyabalon, kag baraydan sa school. Lola ni Dudes, si Nanay Luz, nga nagabulig-bulig sa akon agot nga bata, si girl. Gani sa mangita kami timbang, agud nga mag-asikaso kay S, ang bata ko nga masakiton, din-recommend ni Nanay Luz si Dudes. Willing man, mag-working student si Dudes, makapadayon lang sa pag-eskwela. Ang sweldo ni Dudes ang iya ginaalawan sa adlaw-adlaw. Kag ginabaklan lang siya ni girl, sang bayo, sapatos, kag iban pa niya nga needs. Kabalo magtipid si Dudes. Kag ang iya savings, amo ang ginabakal niya, sang pangpagwapa niya. Tianhon mo, kay amo na siya. So accepted naman ang iya nga nature, pero kung sobra na iya makeup, kinapaylamos siya ni girl. Subong, wala na siya nag-apply makeup kung magpa-school. Lain sang una, nga daw nakadusmo siya sa apog. So okay man, pag atipan ni Dudes kay S, kinapaliguan, ginapakaon, kag ginatinluan iya balay. Pero kung isipon ko, mga 2 hours lang sa pag-atipan niya kay S si Dudes.
Every day, past 7 a.m. siya gahalin sa aga. Kag past 5 sa hapon siya gauli. Pero sige na lang. Ang importante, may gaatipan kay S. Kag may upod ako diri sa gabi. So nagligad ng December, nangin masako si Dude sa mga activities niya sa school. May leadership activity siya, gani siya ang nag-aakto nga trainer sang ilang nga grupo sa pag-practice ng ilang nga dance para sa ilang performance or sa ilang nga performance evaluation. Bisan Saturday, kag Sunday, nagapa-school siya agud nga mag-practice. Ginahimo nila ini sa Town Plaza o Barangay Gymnasium. Silingko, nga hindi sa school campus sila mag-practice, agud sure kami nga mga parents o guardians nila nga safe man sila. Nakulbaan ako nga basi iharas sila sa mga hubog o malain nga grupo sang kabataan kag ano pang matabo sa ila. Sarabton ko nga daan siya sa iya nanay. Gani hindi ko luyag nga may matabo sa iya nga malain. Sang mag-amba si Armor sang binanog song niya sa balay. Nakibot si Dudes nga nagsiling, "Tita, amo na nga song mo ang ginausar namon sa amon dance. Ikaw gali ang singer sini?" Hambal niya. Kadlaw lang si Armor. Si Dudes ang naghimo sang ilang nga mga dance steps kag ginpakita pa niya sa akon sa iya cellphone sa mag-perform sanda. Suksok niya ang ginhulam niya sa akon nga patadyong kag kimona. Ti, pila inyo grade? Pamangkot ko. 97 la. Wow, taas. Sabat niya. So, amo na, ang taas sa tanan. May suksok pang pakpak. Nga daw iya kapispis si Dudes. Mga balahibos ang amon manok nga gintahi niya sa panapton. Resourceful man si Dudes. Gani, ginasuportahan ko man siya. Okay? That's the picture of Dudes nga may pakpak. Okay? Pero tani, suggestion ko lang sa mga teachers, tani sa sulod lang sa school campus, mag-practice ang mga kabataan kung Saturday o Sunday. Para wala man kami ginakulbaan, nga basi may matabo sa ila nga di maayo. Ang isa pa, Tita Regine, nga na-observe ko sa mga students subong, bisan ang ila cooking, sa gwa school ginahimo, ti ang gintunan nilang recipes, sa mga balay nila ginaobra without the teacher's supervision. Importante ang presence ng ila teacher. Agud mangin safe sila kag ma-observe niya kung ginasunod sa iya students ang correct work habits kag proper handling of food. So ang ila finished product, ginapicturan lang kag ipakita sa teacher. Paano niya mahatagan sa correct evaluation ang finished product sang kabataan? Sa picture lang? Paano ang taste and flavor sini? Ang texture, palatability, or nutritive value? Wala na bala importance para sa proper evaluation? Nakita ko sa picture, naginpakita sa ako ni Dudes nga nag-prepare sanda without proper cooking outfit. Wala, pagani bayo sa ibabaw, ang nagakuskusang niyong. Laki ini nga nagasabungay ang buhok. May dala pang finished product si Dudes, agud matilawan ko. Cassava cake kuno ina. Sa dahon saging ginluto. Siling ko, tani sa baking dish ginluto. Kag may caramelized sugar ini, agud manamit. Pero sige na lang, wala abi ang teacher, anong expectation mo? So, amo na ni ang new trend subong, independent learning and experience. Students learn on their own. Kumusta naman ang learning output sa kabataan? Satisfactory bala, outstanding, or unsatisfactory? Do their grades really show their performance? The future will tell kung ara na sila sa ila field of work. Grade 12 na subong si Dudes. Sa May 31 kuno ang ilang graduation. Kabay pa, mangin successful siya sa pagpili sa iyang kurso. Hospitality Management ang iya choice ng course. Manan ko nga masarangan niya ini.
With proper motivation and guidance, kahibalo ako nga mangin successful siya sa amuni nga kurso. Suportahan ko siya kung kinahanglan. Mabuot nga bata si Dudes, gani hindi mangin mabudlay para sa iya ang kurso nga ini. Tita Regine, sa adlaw-adlaw kong pangamuyo, ginaas ko si Lord nga hatagan niya ako sang opportunity nga makabulig sa iban. Wala ako sang wealth nga mahatag sa ila, pero may time and effort ako nga ma-offer a good makabulig. Kag nagapati ako nga si Dudes ang luyag ni Lord nga makaambit sang amuna nga bulig. Ginhatag ni Lord sa akong kabuhi, agud mabuligan siya. Maka-guide sa iya bilang isa ka parents, subong nga malayo siya sa iya nga iloy. God gave me this opportunity to let my light shine before others. We shine Christ's light by letting the Spirit guide me in being kind and helpful to other people. Paagi diri mag-glorify taman our Father in heaven. May we always be the salt and light in a world that desperately needs our Lord. Let not an opportunity pass to share our love, hope, and light to other people around us. In these difficult times, I want to let other people feel the love that God had given me. Hasta din na lang anay ang sulat ko Tita Regine. Until next time, God bless sa tanan. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. And PS, may duwa ka pictures diri ni Dudes. Grupo kag solo. Yes, Student Mom, gina-show naton. Gin-show naton. And until now, we're showing them. Thank you sa mga pictures diri nga imo nga ginapid. Well, Student Mom, Dudes is very, very lucky nga dira siya, no? Nakakadto sa inyo and you are there para nga maghatag sang imo kaya nga mabulig para sa iya. You have been praying for an opportunity para nga makabulig ikaw sa ibang nga tao. So si Dudes, gidman probably ang ginhatag para sa imo so that you can be a mother to him and you can be his support sa iyang pag-eskwela, for his financial needs, ara ikaw nga maga-provide sina, and most of all, magiyahan mo gid siya, no? Sa manami nga direksyon sa iyang pagpangabuhi later on. And I'm sure you would always be there para nga magbulig in whatever way nga kaya mo nga ibulig sa iya. Hindi naman na siya maglain para sa inyo. Sigurado ako, no, nga ginakabig mo na si Dudes nga wala man liwan kundi imo man nga kaugalingon nga anak, because wala ka nag-iisip kung pila man ka hours ang iya nga gina-contribute sa pagbulig o sa mga trabaho dira sa inyo nga sulod sa panimalay. Hindi mo na ginamind because ang imo lang is makabulig ka. And siguro nakita mo man, no, ang sincerity, ang dedication man ni Dudes nga maka-give back man sa inyo in whatever way man nga makaya niya, kag masarangan niya. And kabay, sa imo nga pagbulig kay Dudes, siya man sa ulihin, no, mangin isa man kada ko nga bulig sa iban nga mga tao. Kumbaga, pass it forward. Di ba? So thank you so much, kids, sa imo. Student Mom, being a teacher also, I'm sure and I understand ang imo nga concern, kag sigurado gid ako, no, nga you are just trying to analyze ang mga bagay-bagay, especially about teaching. Ang manners, ang teaching before, kag ang manners, ang teaching subong. And siguro, no, doon may mga butang ikaw nga hindi masahuan, being also a teacher, and you used to do those things sa imo man nga mga estudyante, ikaw man nakaagi sang tudlo sa ila sang sini nga mga butang. And siguro lang, no, do kada kugid sa difference nga imo nga nakita kag mga may pamangkutanon ikaw kung how can they learn, di bala, kung without the presence ng ilang nga teacher nga kung tani, no, quick enough nga mag-correct samtang ginapatigayon ang isa ka work para sa ila nga mag-correct kung ano ang dapat nga himuon.
Well, anyway, changes that we have to face nowadays. Let's just hope nga ti bisan na amo sini may makuha sa gihapon, may mga ma-learn sa gihapon. Si Dudes kagang aton nga mga estudyante. So student mom, thank you so much, kid. Oras natin mga kabombo, it is now 2:59 in the afternoon. I wish to already read or be in my hands na ang inyong mga istorya dira. So naka-email na kamo. Kung wala pa, hindi na pagpadugaya, please email na and share your beautiful stories diri sa KLP. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat gapon and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita tomorrow mga kabombo with more beautiful stories to be shared with you. Nagahulat na ang inyong mga paborito nga mga dramas right after KLP, ara si Toyang Ermitanya, followed by Provincial Jail and Dear Diary. Maraming salamat sa inyo tanan. Balikay kita tomorrow. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.